Де хорз Ирыстон! Комкоммӕ эфиры нал ӕвӕрд Де хорз Ирыстон! Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты национ политикӕ, культурӕ, ахуырад, зонад, дин ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий. Де хорз, Юрий. Ме хорз Юрий, нӕ ныхас байдайдзыстӕм фӕлӕ мӕ фӕнды бафӕрсын фыццаг фарсмӕ, уӕ комитет абон цы куыст кӕны хӕры? Нӕ комитет абон бакуыста ахӕм закъӕттӕ, уый ахуырады фӕдыл закъон, егъау закъон у гуыррахсты закъон, кӕцы закъон бирӕбӕрцӕй баххӕст кодта, ныронг чи куыста ӕмӕ ныронг чи архайдта, уыцы закъоны. Уымӕй уӕлдай мах бацӕттӕ кодтам нӕхӕдӕг комитет ӕмӕ бакуыстам ахӕм закъон, сывӕллӕтты хъомыладӕн зиан чи хӕссы, ахӕм информацийӕ сӕ цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм алыгъуызон видеоӕрмӕджытӕй зӕгъай, алыгъуызон мыхуыры фӕрӕзтӕ уый тыххӕй тынг хорз закъон у, ӕххӕстӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы кӕниккой, кӕмӕ хъӕуы уыдон, уӕд. Уымӕ уӕлдай мах бакуыстам закъон, кӕцы закъон махӕн ныры нӕ хъыгдардта, зӕгъӕм, искӕцы бынаты кусӕг, бӕрнон бынаты кусӕг министр кӕнӕ комитеты сӕрдар, ӕмӕ йӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ куысты тыххӕй, куыд ӕмбӕлы, ахӕм информаци радта, уымӕн ӕмӕ кӕнӕ цы зӕгъа, уый йын нӕй, кӕнӕ та истӕмӕй тӕрсгӕ кӕны исты зӕгъынӕй. Ӕмӕ мӕхӕдӕг иугӕр иу азы фӕкуыстон уыцы сферӕйы, ома журналист куыст уыйбӕрц фӕкодтон ӕмӕ иу уынгӕджы уыдыстӕм мах уыцы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бакуыстам ӕмӕ бацӕттӕ кодтам закъон, кӕцы закъон фадат дӕтты, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр, кӕцы адӕймаг кӕны паддзахадон уагдоны куыст, хъуамӕ йын бар ма ӕмӕ информаци ма радта, чи дзы кура информацийӕ, уымӕй. Уымӕ журналисттӕн мах уымӕй сӕ къухтӕ баст бирӕ фӕуӕгъддӕр кодтам. Рахастам закъон библиотекӕты тыххӕй. Чи зоны, искӕм афтӕ фӕкӕса, ома ныры дуджы библиотекӕтӕ сӕйраг сты, уый. Нӕ фыдӕлтӕм ахӕм ныхас уыди. Нӕ фыдӕлтӕм-иу кӕцы фыссын чи зыдта, уымӕй афтӕ нӕ дзырдтой, ахуыргонд уыдзӕгӕ кӕнӕ сахуыр кодта, уымӕй афтӕ дзырдтой, уый, дам, чиныг зоны, чиныджы зоны. Мӕ чиныгӕн махӕн стыр нысанӕг ис. Стӕй махӕн хабар дӕр ис, ӕмӕ ныр фӕзындис интернет дӕр, ныр фӕзындис алыгъуызон информацион фӕрӕзтӕн дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ма уӕддӕр махӕн чиныгы тыхмӕ фӕлхъумӕ мачи байса, уымӕн ӕмӕ дуг, бирӕ дугтӕ уыдис, бирӕ дугтӕ фӕзындысты, фӕлӕ уӕддӕр чиныджы цы зонди ӕмӕ цы фарни, уый ничи байста. Уымӕ гӕсгӕ нӕ библиотекӕтӕ сӕ куыст размӕ куыд цыдис, ома уыдон закъон кӕддӕр дӕр ма уыдис, фӕлӕ уӕд нӕ уыдис интернет. Уӕд нын нӕ уыдис нӕхи сӕрмагонд радиотӕ ӕмӕ ныры фӕстӕмӕ та ныры бастдзинӕдтӕ чи сты, уыдонмӕ гӕсгӕ мах бакуыстам закъоныл, ме фӕрӕхдӕр кодтам. Дарддӕр махмӕ уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууадӕсӕм аз ист ӕрцыди закъон ирон мыггӕгты растфыссынады тыххӕй. Ӕмӕ нӕм ныр дӕр арӕх фӕдзурынц парламентмӕ, бирӕтӕ домынц, ома уыцы закъон йӕ тыхы цӕмӕннӕ цӕуы ӕмӕ цӕмӕннӕ ӕххӕст кӕнӕм, кӕннод та йыл ногӕй куыст цӕмӕннӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарын, закъон куы райсай ӕмӕ куы сфидар кӕнай, уӕд закъон у закъон, уый алкӕмӕн дӕр у ххӕстгӕнгӕ. Дӕу фӕнды ӕви нӕ фӕнды, уӕддӕр закъоны куыд фыст у, уый хъуамӕ ӕххӕст кӕнай. Фӕлӕ йын ныр зӕгъӕм, закъонмӕ гӕсгӕ дӕуӕн афтӕ закъон афтӕ куы ныффысса ӕмӕ дзуццатӕй чи у, уый хъуамӕ дзуццыл ма фысса, фӕлӕ хъуамӕ фысса дзуццаты. Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕу нӕ фӕнды, ӕмӕ ныффыссай дзуццаты, уӕд дын ӕй тыххӕй куыд фыссын кӕнӕм? Гъеуымӕ гӕсгӕ хӕуыцы закъонӕн йӕ тых уадиссаг тыхджын уымӕн нӕу, ӕмӕ нӕ ахӕм цыдӕртӕ хъыгдары. Стӕй уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм хъуыды дӕр уыдис, зӕгъгӕ, ома сылгоймӕгтӕ фыссӕт, уонтимӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ раздӕр куыд дзырдтой, уымӕ кокион, тъехон, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕ уыдон мыггаг не сты. Уый нысан кӕны, мӕ зӕгъӕм, Кокойты чызг кӕнӕ Тъехты чызг смой кодтон дӕр мыггагмӕ, ӕмӕ кӕмӕ смой кодта, йӕ мойы мыггаг чи сты, уыдонӕй фырдуцӕ хонынц афтӕ сӕ йӕ чызгон мыггагӕй. Ӕмӕ чызг чындзы куы нацӕттӕ код. Ис ма нӕм дарддӕр закъӕттӕ мӕнӕ нӕ терминты тыххӕй рахӕссын дӕр. Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй иу рӕстӕджы табу Хуыцауӕн, ӕмӕ нӕ хъӕутӕм, нӕ районтӕм фӕндӕгтӕ аразын райдыдтой. Фӕлӕ кӕй зондӕй ӕмӕ цы зондӕй, уымӕн ӕмбӕрстгонд нӕу, фӕлӕ фӕндӕгты хъӕуты нӕмттӕ ныффыстой нахуыр диссӕгтӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ горӕты ссис уӕллаг горӕт, чи ӕрхаста горӕт цы нысан, горӕтмӕ горӕтӕн иумӕйаг йӕ ницы ис. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ Сатихъары ныффыстой дыхъустӕ, ема дыгъуызтӕ дӕр куыд, фӕлӕ дыхъустӕ куыддӕр нахуыр фыст у. Ис цахӕм ӕмбарынӕдтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дуг ивы, рӕстӕг ивы. Ӕмӕ ӕз алыхатт дӕр дзырдтон, афтӕ уӕртӕ хӕдбардзинад куы расидтыстӕм, хивӕдӕй фӕстӕмӕ. Мах хъӕр кӕнӕм, уый хӕдбар паддзахад стӕм, ӕмӕ гуырдзы абон асома куы фӕкомкоммӕ уой, ӕмӕ дунеон ӕмӕхсӕнады раз нӕ хъӕуты нӕмттӕ куы рвӕрой, нӕ тъӕпӕнимтӕ нӕ зӕгъдзысты, кӕд уӕ бӕстӕ у, уӕд адон гуырдзиаг цӕмӕн сты. Мӕ махӕн нӕ бон нал бауыдзӕнис ӕмӕ дунеон адӕмтӕн ӕмбарын кӕнӕм, уымӕ уыдон гуырдзы барӕй сарӕзтой сӕхӕдӕг афтӕ. Уый тыххӕй дӕр мӕнӕ закъонон кусӕн уый дӕр хъомы рӕстӕг ист ӕрцӕуа. Уыдон хорз закъӕттӕ стиуылдӕр, фӕлӕ ус закъӕттӕ куы нӕ ӕххӕст кӕной, уӕд дарддӕр куыд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр куыд? Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕмӕ раздӕр уыдис афтӕ. Ном-иу куы вӕрдтой адӕймагыл сывӕллоныл, уӕд-иу уый уыдис нӕхъӕн куывд. Мӕнӕ абон чындзӕхсӕвӕн цахӕм стыр нысанӕг и, уымӕн дӕр ахӕм уыди. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой номдав фӕкӕсынӕн, фӕлӕ уымӕн дӕр стыр нысанӕг и. Ӕмӕ уыцы закъӕттӕ чи сты, уыдон мах сӕ хӕссӕм. Ӕмӕ сӕ мах домӕм, цӕмӕй сӕ ӕххӕстдӕр кӕной. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ закъон, чи зоны, тыхджын хивӕд у, ӕмӕ бӕстӕ йӕхӕдӕг дӕр тыхджындӕр куы алыгъуызонӕй дӕр зӕгъӕн ис. Цӕмӕн ӕй зӕгъӕн, нӕ раздӕры президенттӕй иу хатт сӕ иу афтӕ загъта, ӕмӕ имӕ сразы дӕн. Стыр бӕстӕйӕн, дам, ӕнцондӕр у президент уӕвын, йӕ президент ой, чысыл бӕстӕйӕн та зындӕр у. Йӕ куы бафӕрсӕн цӕмӕн, уӕд афтӕ. Уымӕн ӕмӕ, дам, стыр бӕстӕйы президент алкӕй нӕ зоны. Мӕ чысыл бӕстӕйы президент алкӕй дӕр зоны, алкӕй дӕр дӕр ӕфсӕрмы кӕны. Афтӕ сты махӕн дӕр нӕ закъӕттӕ. Закъӕттӕ райсӕм, уый махӕй домдтой парламентӕй, райсут закъон ӕмӕ нозтджынӕй руль чи сбада, уыдон цӕмӕй ивар кӕной ӕмӕ сӕ сискъӕрнывортӕ бойсӕм. Райстам уыцы закъон, ныр та нӕ абон ӕлгъитгӕ кӕнынц. Ивӕд нӕ чи домдта, ахӕм закъон рахӕцыд, уыдон абон та ӕлгъитгӕ кӕнынц. Ӕмӕ ӕз нырма нӕ хъуыды кӕнын, уыцы закъон райстам, ӕмӕ мемӕ чи фӕдзуры, уый дын ныхас кӕнын райдайы, йӕ ивар цас у, 2 мины бирӕ у, 5 мӕ 20 мины бирӕ у, нӕй. Мӕ цы зал кӕмдӕр афтӕ фӕзӕгъын, бамбарын мын кӕн, дӕуӕ сӕйраг цы у. Ивар цас бафидай хӕуийы, ӕви искӕй царды байсай, искӕй амарай, уӕлдай дын нӕ уыдтоны. Алчидӕр хъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр ивар, фӕлӕ кӕй искӕмӕ фыдбылыз ӕрхӕссай, уым ничи хъуыды кӕны. Афтӕ иннӕтӕ дӕр. Мах, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕн мӕ бон у закъон раразмӕ кӕнун комитеты мӕ мӕ ныфс ис, мӕ мын нӕхъӕн парламенты сразы уаиккой. Ӕз ахӕм закъон куы рахӕссин, цӕмӕй ма мыхуыр кӕнӕм аслам чингуытӕ, мыхуыр кӕныны бар сын ма уӕд, хорз рахӕссӕм ахӕм закъон, сыхгӕнӕм иуылдӕр коммерцион рауагъдадтӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд мах абон хъӕр кӕнӕм мӕ не взаг сӕфы, не взаг мӕлы, мӕнӕ литературӕ нал ис, уӕд иннӕрдыгӕй та афтӕ у, ӕмӕ фыссын чи уарзы, ӕмдзӕвгӕгӕндтӕ, уыдон чингуытӕ чиныджы фӕдыл скъӕрынц. Ӕмӕ Хсӕцӕм исмӕ. Ис сӕ фӕрӕзтӕ сын ис. Стӕй ма иу хабар ахӕм дын ды закъонмӕ гӕсгӕ бар куы нӕ радтай ӕмӕ дын ахӕм чиныг разыны бар ма, уӕддӕр уӕлдай нӕу. Ныммыхуыр кӕндзӕн рауагъдады дӕр, уымӕн ӕмӕ мах зонӕм, мӕн йӕ ных ничи бакурдзӕнис. Алчидӕр кӕмӕйдӕр ӕфсӕрмы кӕны. Мӕ мах кӕмӕйдӕр алкӕмӕйдӕр куы фсӕрмы кӕнӕм. Алкӕмӕйдӕр. Уӕд афтӕмӕй мах не взаг дӕр сафгӕ кӕнӕм, нӕ культурӕ дӕр сафгӕ кӕнӕм, мӕ нӕ хъӕутӕ нӕ фӕлӕ нӕ горӕты дӕр фесафдзыстӕм афтӕмӕй. Ма си саразӕм афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй нӕ закъон дӕр куса ӕмӕ ӕфсӕрмы дӕр ма кӕнӕм ӕмӕ размӕ дӕр сӕм. Ӕмӕ куыд саразӕм? Сӕдӕзон лӕг дам рымбырд сдорахӕй фӕдзуры, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цы хабар. Ӕмӕ ӕртымбыл сты, афтӕ цӕй дам гӕртам скуынӕг кӕнӕм. Ӕмӕ раныхас кодтой 99-ӕй. Алчидӕр йӕ фӕндон бахаста, фӕлӕ иуӕн байхъуыстой ӕмӕ загътой, нӕ, уымӕй ницы рауайдзӕн. Ӕмӕ ма дзы баззадис сӕ иу, фӕстаг хи, се ппӕты хистӕр, се ппӕты зондджындӕр. Мӕ ма се каст иу дӕр уымӕ скодтой, мӕ сыстад ма афтӕ зӕгъы, цас мын бафиддзыстут, ӕмӕ дзы скуынӕг кӕндзӕн. Мӕ иуылдӕр цы хӕдзӕрттӕм афардӕг сты, уым ды дӕхӕдӕг ӕртам исыс ныридӕгӕн. Уымӕн ӕй зӕгъын, куыд ӕй саразӕм, чи йӕ райдауа? Зӕгъӕм, закъон рахастай. Закъон хорз у, куы ӕххӕст кӕнат хорз у, фӕлӕ та уӕддӕр ацы ран сӕйраг закъонӕй тыхджындӕр махмӕ ис иу низ, кӕцы хуыйны хиониз. Мӕ иууыл тӕссагдӕр хӕцӕнгарз та ма фӕрӕди. Мӕ махмӕ иууылдӕр афтӕ стыр ма дӕ домынц закъон рахӕсс, стӕй закъон куы рахӕссай, уӕд та дӕ домынц ма ӕххӕст кӕн. Афтӕмӕй куыд? Ну, афтӕмӕй национ политикӕ нӕ саразыс. Нӕ саразыс уымӕ зӕгъынц, ӕхсӕнад ӕмӕ закъӕттӕ хъуамӕ иумӕ уой. Нӕ фыдӕлтӕ нӕ иу закъон дӕр нӕ уыди. Нӕ фыдӕлтӕ нӕ зыдтой, цы у конституци хӕри. Уыдонмӕ уыдис нӕфыс закъӕттӕ. Фӕлӕ сӕм уыдис ӕгъдау, уыдис сӕ фӕтк ӕмӕ алцӕмӕн дӕр зыдтой бӕрц. Абон нӕм алцӕй тыххӕй дӕр ис закъон, фӕлӕ уӕддӕр мах бӕрц нӕ зонӕм, уымӕн ӕмӕ хизӕм ӕгъдауы сӕрты. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕм чи уыдис лӕджыхъӕд, ӕгъдау, адӕймаджы фарн, мах уыдоны нӕ къух систам. Чи зоны, уыцы фарст мӕнмӕ нӕ хауы абон, фӕлӕ иу хабар алыхатт дӕр мӕ зӕрдыл лӕууы иу аз дӕргъы мӕ дис кӕнын. Иу азы размӕ мӕ арвыстой Хӕххон Карабахмӕ цӕстдарӕгӕй ӕвзӕрстытӕ цымыдисы референдум, ӕмӕ ныффенын кодтой иу рынчындон. Йӕ сӕр нӕма куы бахъӕтуырта, Беслӕны цы комплекс ис, уый хуызӕн ӕрмӕст 10 хатты нӕ, 15 хатты егъаудӕр. Ӕмӕ мын ӕй уынын кӕнынц, цыма афтӕ мӕнӕ, дам, ацы диссаджы рынчындон Хӕххон Карабахы сарӕзта сомихаг лӕг, кӕцы цӕры уартӕ дард Сыбыры, ӕхцаджын у, фӕрӕзджын у ӕмӕ йӕ сарӕзта йӕхи фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ, дам, ыл бахардз кодта 37 милуан доллары. 37 милуан доллары. Ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бадис кодтон, мӕ сын афтӕ зӕгъын, диссаг зӕгъын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр уый ардӕм куы рцӕуӕм ӕвзӕрста куы президенты бынатмӕ, уӕд ӕппынкъаддӕр 99% райсдзӕнис. Ӕмӕ мын афтӕ, мӕ дам, нӕ уыдзӕнис, зӕгъын, цӕмӕннӕ? Уымӕн, мӕ дам, уый ам нӕ цӕры. Мӕ сӕ фӕрцы фенынмӕ мын кӕнут, уӕ закъоны куыд фыст у. Мах та мӕн алы бон ацы 10 азы цины тыххӕй кӕрӕдзи хсӕнӕн бахӕрӕм. Фенынмӕ мын ӕй кӕнут, уӕ закъоны куыд фыст у. Мӕ дам, мах махӕн закъон нӕй, цӕмӕн, дам, нӕ хъазӕн уый та куыд? Уӕдӕ куыд бӕлвырд кӕд лӕгом царди нӕ цӕры? Закъон, дам, дӕ цӕмӕ хъӕуы лӕгом нӕ царди мӕн бар нӕй, цӕмӕй президент уа, депутат ӕмӕ министр уа. Диссаг. Махмӕ та, махмӕ та, ӕз дам уыцы бон амыдта, фӕлӕ дам мын ӕй нӕ бар радтой, фӕлӕ нӕ дӕ ам, нӕ цӕрыс, дам алчидӕр ӕй зоны. Уый дын ӕз уымӕ зӕгъынмӕ, уыдонмӕ закъон нӕй, фӕлӕ сӕм кусы сӕ национ идея, кусы сӕм сӕ национ тыхмӕ, се хсӕнады иугӕнӕг тыхджын ӕви? Йӕ фыццаг фарста дӕр хӕй у, ӕмӕ мах мӕнӕ национ политикӕйы кой кӕнӕм, ӕмӕ мӕ рӕстӕг хорз загътай национ идея. Мах бӕллыдыстӕм, цӕмӕй хӕдбар уӕм. Мах бӕллыдыстӕм, цӕмӕй республикӕ суӕм. Мах бӕллыдыстӕм, цӕмӕй хӕст ма уа, цӕмӕй нӕм дон дӕр уа, газ дӕр уа, алцы дӕр нӕм уа бынтондӕр, мызтӕ дӕр исӕм ӕмӕ кусӕм ӕмӕ архайӕм. Фӕлӕ дарддӕр нӕ идея сӕ мидӕг. Ӕрмӕст ӕви нӕ скъуыддзаг кодта мах иу азы дӕргъы мӕ цы у национ идея. Наци цы у, мӕнӕ ӕз мӕ ды бадӕм мӕ ныхас кӕнӕм. Ӕмӕ мах гомыг ӕфсон куы скӕнӕм, мӕнӕ иу ныхас дӕр куы ничи скӕна. Ӕмӕ нӕм ӕндӕр исчи адӕймаг куы бакӕса ӕндӕр нацийӕ, уӕд ӕй базондзӕнис мах ирӕттӕ стӕм. Кӕй нӕ уымӕн мӕ мах бирӕ ницӕмӕ хицӕн кӕнӕм уартӕ Азимӕ ӕввахс чи у, Европӕмӕ ӕввахс уыцы адӕмтӕй, хуызмӕ гӕсгӕ, бакастмӕ гӕсгӕ. Наци ӕрмӕстдӕр хицӕн кӕны йе взагӕй, йӕ культурӕ ӕмӕ йӕ уагӕй. Мах ма бон ирон ӕвзаг йӕ уагӕдджынӕй. Ӕмӕ зӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ рӕвдӕнтты аххос у, зӕгъынц афтӕ, скъолаты аххос у, ӕппындӕр никӕй аххос у, нацийӕн йӕхи аххос у. Ӕвзаг куы нӕ змӕла, ӕвзаг куы нӕ куса, уӕд афтӕмӕй къуырма кӕнынмӕ мӕлгӕ кӕны. Сисӕм адӕймаджы уӕнгты ис туг. Мӕ уыцы туг змӕлы, адӕймаг цӕры. Мӕ туг змӕлынӕй куы лӕууа, йӕ кусынӕй куы лӕууа, уӕд адӕймаг амӕлы. Ӕвзаг дӕр афтӕ, ӕвзаг хъуамӕ куса. Мӕнӕ ма хуынчъы цӕвгӕ кӕрӕдзийӕ салам радтам. Мӕ кӕрӕдзи афарста кӕнӕм ӕрдӕг гуырдзиаг, ӕрдӕг уырыссаг фӕлдӕхтӕй. Уый ӕвзаг нӕу. Ӕвзаг хъуамӕ куса, хъуамӕ куса бӕрзонд ӕмвӕзады, хъуамӕ куса ӕмбырдты. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ иууылдӕр нӕ къух сисӕм уырыссаг ӕвзагыл. Нӕ уырыссаг ӕвзаг махӕн цӕрӕн нӕй, нӕ дуӕрттӕ ӕхгӕд сты. Нӕ махӕн ӕддӕмӕ хизӕн, нӕ уырыссаг ӕвзаг куы нӕ уӕд. Фӕлӕ ныл гӕнӕн кӕм ис, ӕмӕ нын фадат кӕм ис, уым та хъуамӕ нӕхиуыл дӕр хъуыды кӕнӕм. Национ уыди ӕрмӕст-ӕрмӕст ӕвзаг, нӕ уым ис ӕгъдау дӕр, уым ис культурӕ дӕр. Ирмӕ нӕ сисӕм. Фӕстаг рӕстӕджы ирон адӕм сӕ дзуӕрттӕм, сӕ кувӕндӕттӕм арӕх цӕуын кӕй райдыдтой, ӕз уый нымайын стыр арфиаг хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ нын фыдӕлтӕй цы баззади, ууыл хъуамӕ мах нӕ къух ма исӕм. Хъом йӕ дӕлӕмӕ ма кӕнӕм. Ӕмӕ бузныг, гайтма ирон адӕм раджиау раджаттарӕй бамбӕрстой, мӕнӕ фыдӕлтӕ ныууагътой рӕсугъд ӕгъдау, кувыны ӕгъдау, цыт кӕнын хъуамӕ нӕ кувӕндӕттӕ рох ма кӕнӕм. Фӕлӕ ма ахъуыды кӕнӕм, ӕртӕ цырагъы ссудз, дзуары бынмӕ ссыдтӕ, ӕртӕ кӕрдзыны схастай, ӕртӕ цырагъы ссыгътай, фӕкуывтай, стӕй фынгыл сбадтӕ ӕмӕ ӕртӕ куы банызтай, уӕд ӕлгъитыс. Мӕнӕ кӕд дыууӕ ӕртӕ азы размӕ Джеры дзуры, иу фынгмӕ сӕрмагондӕй бацыдтӕн, ӕмӕ сын афтӕ лӕппутӕ, селгъитӕн мӕм хъуысти. Уӕлӕ уый Джеры дзуарынау йӕ хорзӕхӕт уырда. Мӕ сын ӕз афтӕ, уымӕ уын кӕд уӕ кувын фехъуыста, уӕд уын Иры милгъитӕн нӕ хъусы. Уый та куыд ӕртӕ кӕрдзынӕй дзуармӕ скуывтай, мӕстӕй боныстай, мӕ уыцы ӕртӕ кӕрдзыны цур ӕвзӕр дзыхӕй ӕлгъитыс. Дзуар дӕ нӕ хъусы. Хӕйдын национ идея. Сисӕм мӕнӕ ирын дӕр нӕхи мӕнӕ, мӕнӕ нӕм цыдӕр хабар уыди, Татунашвилийы тыххӕй бӕстӕ сызмӕнтта, тӕригъӕд ӕфтадис, йӕ марды нӕ радтам. Йӕ марды рӕстӕгыл куы нӕ радтаиккам, уӕд та куы радтаиккам, уӕд та ӕндӕргъуызон дзырдтаиккой, уымӕ цӕуыл не сбӕрӕг кодтат. Сисӕм ӕртӕ Ленингоры исахӕн бынӕттӕ, уымӕ да сӕ гуырдзы нӕ ауадзын хъӕуы, тӕригъӕд сты, уым сын хиуӕттӕй, уым сын къабӕзты, уым сывӕллӕттӕй. Мӕ мах хиуарзы тӕригъӕд нӕ уыдыстӕм. Мах хиуарзы зары фцӕгыл, астӕумӕ миты, къӕвдайы, фыддон фыддуры сӕрдӕй зымӕгӕй, ӕхсӕвӕй бонӕй, къахӕй дӕр куы цыдыстӕм, уӕд уыдонӕй исчи афтӕ загъта, цыдӕм тӕригъӕд сты мӕ сӕ цӕмӕ хъизӕмарӕм. Национ идея. Студиямӕ нӕм журичмӕ байхъусӕм фарстамӕ. Алло. Алло. Алло, уый хорз, Уый хорз. Мӕнӕ ирӕнтӕккӕ телевизормӕ хъусын, Тамерланмӕ иу ныхас кӕнынц. Алло, хъусӕм, хъусӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ахӕм сӕ ныхасмӕ ныхас бакӕнынмӕ. Кӕннод та куыд и гӕнӕн мӕ сӕ иуимӕ, хотя бы сӕ иуимӕ ӕз фембӕлон, ӕз дӕр мӕ ныхас зӕгъон сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Табуафси мӕ сфӕдыл дӕ фӕнд ажурын мунимӕ. Шетимӕ дӕ фӕнды не мажурын. Ерын дӕр дӕ фарста радта табуафси. Афтӕ комкоммӕ зӕгъӕм, что мӕнӕ законы кой кӕнын цирын. Закъӕттӕ райсӕм мӕнӕ ныххӕст куы нӕ сӕнц кӕрӕдзийӕ уый афтӕ не ххӕст кӕнынц, афтӕ нын не ххӕст кӕнынц ӕмӕ йӕ йӕ низ сӕй мидӕг йӕ низ ӕви ӕви комкоммӕ нӕ зӕгъы. Мах куыд адӕм, афтӕ махӕн нӕ националон идеятӕ кодта скодтой мӕнӕ мӕ махӕн нӕ националон идея хуыздӕр националон идея дӕр нӕй. Куыд адӕм, афтӕ кӕрӕдзи куы ӕфсӕрм кӕнӕм, уӕд нӕ нӕдӕр закъӕттӕ хъӕуы, хъӕуы нӕ ӕгъдау, ӕфсармдзинадмӕ хӕуыл фылдӕр дзурын хъӕуы, закъӕттӕй хӕуыл фылдӕр дзурын хъӕуы. Стыр бузныг. Юра, дӕ хъуыды зӕгъ. Бузныг, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ бусарӕй мӕнӕн дӕр мӕ ныхасы сӕр у. Уымӕн фыдӕлтӕм закъӕттӕ нӕ уыди, фӕлӕ сӕ наци дӕ бӕрзонд ӕвӕрдтой, ӕфсӕрмы кодтой кӕрӕдзийӕ, ӕгъдау дӕр зыдтой, ӕмӕ сӕм уаг дӕр уыди, ӕмӕ ӕгъдау дӕр уыди. Цавӕр мохмӕ закъӕттӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фыдӕлты уыцы хъуыддаджы ныггулӕн мохӕн дӕр нӕ ныхас сӕр у. Ме ӕз ноджыдӕр зӕгъон, гӕнӕн и мӕ закъон рахӕссай, мӕ закъонмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн бар ма уа ӕмӕ ма радава. Кӕй нӕ хъӕуы ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ закъон мӕнӕ радавтай, мӕнӕ дӕ баййӕфтам, ӕрцахстам дӕ, ныр хъом ахӕстоны сбадай. Фӕлӕ ирон лӕгой ӕмӕ дӕм ирон ӕгъдау, уый та тыххӕй закъонмӕ гӕсгӕ адӕймагӕй бадомӕн. Адӕймаг йӕ хъомӕ йӕхӕдӕг хата, ирон дӕ. Адӕймаг йӕ хъомӕ хата, ӕз дӕн ирон, мӕ мӕ алы къахдзӕф дӕр, мӕ куыст дӕр, мӕ хъуыддаг дӕр, ӕз цы аразын, уымӕй кад кӕнын кӕнӕ мӕ нацийӕн, кӕнӕ ӕгад кӕнын. Кӕд хорз дӕн, хорз аразын, уӕддӕр раст кӕнын, кӕннод та ӕгад кӕнын. Уый тыххӕй закъон хъӕуы кӕсӕнӕ, фӕлӕ закъонӕй раздӕр махмӕ хъуамӕ фыдӕлты закъон, ирон закъон, ӕгъдауы закъон. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ сӕрӕуыл у. Ӕмӕ уӕддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ лӕмбынӕг нӕм хъусын чи уӕлдӕр телевизормӕ чи кӕсы, уыдон, ӕмӕ уӕддӕр бафӕлварӕм, уыцы хатдзӕг аскъуыддзаг кӕнӕм, сыхӕ уӕддӕр саразын. Закъонӕй дарддӕр ма. Ӕмӕ адӕм бамбарой, закъон дӕр хӕс кӕнын хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ ды цы загътай, не гъдау ма фесафӕм. Ӕппӕты фыццаг хъӕуй, ӕмӕ адӕм хъуамӕ бамбарой, мах хъуамӕ адӕмы кой кӕнӕм. Ӕз дӕр адӕмӕй дӕн, мах дӕр уыцы адӕмӕй стӕм. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг аразын хъӕуы иу хъуыддаг. Адӕймаг йӕ райсомӕй йӕ изӕрмӕ хъуамӕ хъуыды кӕны ӕмӕ цы араза, мӕ цы ми кӕны, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ араза. Ерысти сӕ мах нӕ кӕстӕртӕй домӕм ӕгъдау. Мах нӕ кӕстӕртӕй домӕм, цӕмӕй ирон кӕстӕртӕ уой, цӕмӕй сӕ фезмӕлдӕ дӕр нӕ зӕрдӕ рухс кӕна, сӕ хъуыддаг дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цо, фӕлӕ сын нӕхӕдӕг цы вдисӕм ӕмӕ сын цы ми кӕнӕм. Йӕ зӕгъӕнӕй бафӕлладтӕн, ӕфсӕрмы кӕнын, фӕлӕ та йын нӕ зӕгъгӕ нӕй. Искуы афтӕ уыдис, ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл кӕнӕ зиано, кӕнӕ цины хъуыддаг ӕмӕ кӕстӕрты фезмӕлыны фыдӕй исты нӕ историс не рцыдис, алы хатт дӕр сцӕттӕ вӕййы уӕддӕр. Фӕлӕ хистӕртӕ лӕгъстӕ бахъӕврӕстӕг нӕ, ӕз мӕнӕ дӕлдӕр хъуамӕ сбадон, нӕ иу хус Мӕ раздӕр та афтӕ нӕ уыди. Ӕз сывӕллон уыдтӕн, йӕ хъуыды кодтон, мӕ исты хабар куы уыдис, уӕд-иу фынгыл хистӕрӕй сбадти, хъӕубӕсты иууыл хистӕр чи уӕви. Нӕ дзургӕйӕ бынаты сбадти, ӕмӕ исты уырдыгӕй йӕ дӕлӕмӕ бадын райдыдтой, азтӕм гӕсгӕ уымӕй кӕстӕр чи уыдис, уыдон. Ныр та кӕрӕдзи бахӕрӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ фӕстызмӕг вӕн. Хӕумӕ нӕ зӕгъын, дӕ сывӕллонӕн куы нӕ фенын кӕнай, ӕгъдау куыд у дӕхӕдӕг, дӕ хӕдзармӕ искӕй кувӕг куы рбакӕнай, уӕд стӕй дӕ сывӕллонӕй сомбоны цы хъуамӕ бадомай? Мӕ мох афтӕ зӕгъӕм, ӕрмӕстдӕр дзырд ӕрмӕст куывдыл нӕ цӕуы. Дзырд цӕуы мӕнӕ сисӕм не взаг уымӕй дӕр. Дӕ сывӕллонӕн ды куыд хъуамӕ зӕгъ, ирон чиныг бафӕрс, дӕхи дын ирон чиныг кӕсгӕ куы никуы фена, уӕд. Дарддӕр нӕ ахастытӕ. Мах Цӕгат Ирыстонимӕ нӕ алы дӕр вӕййы уыцы иу хъуыды. Иры зӕгъӕм, мӕнӕ скодтон ӕз мыггӕгты кой. Мӕ уыцы закъон куы истой, ӕз иуӕд депутат нӕ уыдтӕн мӕ мын ныхасы бар нӕ, фӕлӕ иуӕд дӕр загътон ӕз афтӕ. Нӕй гӕнӕн мӕ ахӕм цыдӕртӕ мах иумӕ ис, уымӕн мӕ мах иумӕ систӕм. Ирыстон дих кӕны махӕн, хъуамӕ дих кӕнит ӕрмӕстдӕр географион ӕгъдауӕй. Фӕлӕ уый та куыд мах хӕссӕм мыггӕгты тыххӕй закъон, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бафарстам. Мах иугъуызон фыссӕм нӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ уыдон та ӕндӕргъуызон фыссой. Афтӕ гӕнӕн куыд и? уый. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, чи зоны, гӕнӕнимӕ юридикон нысайнаг фылдӕр кӕмӕн ис, кӕнӕ мӕнӕ органты куыстмӕ чи хауы, кӕнӕ медицинӕмӕ чи хауы, гӕнӕн и уыцы закъӕттӕ мах исӕм нӕхирдыгонау. Уымӕ Хуссар Ирыстоны парламент исы закъон, ӕмӕ махӕн нӕхимӕ куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ райста, фӕлӕ дзырд куы цӕуа культурӕмӕ куы хауа, ирон мыггӕгты расфыссынадмӕ куы хауа, традицитӕм куы хауа, уӕд та уыцы закъӕттӕ хъуамӕ мах ӕмгуыст кӕнӕм Цӕгат Ирыстонимӕ, уымӕн ӕмӕ иу наци стӕм. Мӕ наци удварнӕй куы нӕ баиуа, уӕд ын ӕндӕр хуызы баиугӕнӕн. Нырма хъуамӕ удварнӕй баиуӕм. Мӕ махмӕ уый нӕу. Малы бон дӕр тох кӕнӕм, алы бон дӕр хъуыды кӕнӕм, уыдонмӕ афтӕ цӕмӕн у, махмӕ афтӕ цӕмӕн, цӕмӕн нӕу. Уым ӕрбадӕм, иу хатт ӕрбадӕм, аскъуыддзаг кӕнӕм. Мӕ бирӕ хӕттыты ӕрбадтысты, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр иу хӕуыл фӕцис, сӕр кӕцырдыгӕй хъуамӕ, бӕрзӕй кӕцырдыгӕй хъуамӕ бафӕлладтӕн уыцы ныхасӕй. Афонын нӕм ам йӕ сахуыр кӕнӕм, сӕр хъуамӕ уа фынгы сӕрывӕрд ӕмӕ хъуамӕ зианы фынгыл сӕрибар хъуамӕ йӕ галиу хъус мӕ ралыг кӕнӕн, цины фынгыл та сӕрибар хъуамӕ йӕ рахиз хъус мӕ ралыг кӕнай. Хӕви, хӕви еуалазы нӕма сахуыр кодтам. Уый дын национ идея. Хъуыдыйӕ кӕнӕм мӕнӕ, уӕртӕ сиризмӕ стӕ куы райдыдтой, уӕд уым ирӕтты бирӕты бафӕнди Цӕгат Ирыстонмӕ фыстӕст дӕр ӕрвыстой. Фӕндыди сӕ Ирыстонмӕ нын бынат радтут, искуы нын зӕххы фадгуытӕ рахицӕн кӕнут ӕмӕ ӕрцӕрӕм. Ӕмӕ сӕ сӕрыл дыууӕ къухӕй ныххӕцыдысты. Уыдон, дам, спысылмӕттӕ цыма нӕ фесӕфдзысты. Ӕмӕ мӕнӕ иннӕ пысылмӕттӕ куы цӕуынц, мӕхъхъӕлмӕ нӕ сафынц. Цӕгат Ирыстоны ӕрдӕг пысылмӕттӕ цӕры, уыдонмӕ нӕ сафынц, нӕхиуӕттӕ фесӕфдзысты. Куы сӕрбохтаиккам, фадат куы радтаиккам, уӕд нын абон хуыздӕр уыд. Куы стахуыр адӕм, стӕй хӕргӕ нӕ бакодтаиккой, уадз мӕ нӕм ӕрцардаиккой. Журналистам студимӕ. Алло. Алло, хъусӕвӕм. Фӕхицӕни. Дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Уыцы хъуыддагмӕ мӕнӕ хорз загътай ды чиныгы тыххӕй. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр дӕ хъуыды афтӕ ирон чиныгы тыххӕй. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон чиныг абон фӕрсынчы? Хъыгагӕн нӕ, нӕ фӕрсынц. Стӕй хабары мидӕг нӕм афтӕ куы зӕгъӕм, ирон чиныг нӕ фӕрсынц, уырыссаг чиныг дӕр нӕ фӕрсынц. Дӕхӕдӕг ӕй хъуыды кӕныс, Тамерлан, ӕвзонг лӕппутӕ уыдыстӕм, ӕмӕ ахӕм бон искуы уыди мӕ чингуытӕ дуканимӕ ма бацыдаиккам чингуытӕ ӕвзарынмӕ. Ахӕм бон никуы уыди, уымӕй цыдыстӕм. Ирын цу, чингуытӕ дуканимӕ бацӕуӕм, йӕ дуармӕ сылӕм, райсомӕй изӕрмӕ кӕддӕр цал ӕвзонг лӕппу кӕнӕ чызг бахизит мидӕмӕ. Мӕ уый ӕрмӕст мах муфта нӕу. Уыцы дуджы мах цы чингуытыл иу фӕхыл стӕм ӕмӕ мах чингуытӕ цырагъы рухсӕй кӕй агуырдтам, уыцы чингуытӕ ирон куы рывӕрай, уӕд сӕм ничи бавналдзӕни, кӕсгӕ дӕр сӕм ничи фӕкӕндзӕн. Мӕ уый ӕрмӕст махмӕ нӕу, уый у Уӕрӕсейы дӕр афтӕ, уый дӕр рӕтты дӕр афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй, чи зоны, хатт мӕ бауырны, мӕ уый уымӕн интернет аххос у. Фӕлӕ цӕмӕ хъом интернет аххос? Адӕймаг, адӕймаг йӕ хъом ӕмбара, мӕ интернет абонӕй райсоммӕ у, чиныг та цӕрӕнбонтӕм. Ирон чиныг, ирон чиныг та бынтон кӕуинаг уавӕри. Фыццаг ӕви кӕсӕгӕй нал и, цӕмӕн не скӕсӕг? Уымӕн ӕмӕ ирон фыссӕг фыссы чиныг ирон ӕвзагыл, литературон ӕвзагыл. Ӕмӕ чи кӕсы, уый йӕ не мбары. Мӕнмӕ бирӕ хӕттыты телефоны дӕр мӕм ӕрбадзурынц, мӕн дын дӕ чиныг кӕсы, мӕ уыцы ныхас цы нысан кӕны, зӕгъын, ирон нӕ дӕ, уымӕ дам ӕй не мбарын. Ӕмӕ иу хӕви, иннӕ хӕви мӕнӕ курдиатджын фыстӕй сӕ фылдӕр нал сты. Нафи мӕнӕ хӕрзӕрӕджы нал хицӕн ис рухсагӕт ноджыдӕр. Уымӕй размӕ нӕ хуыздӕр фысджытӕ Таймураз, йе кӕстӕр ӕфсымӕр Гуыцмӕзты Алеш, дыууӕ Хадзымураты, Дзуццаты Хадзымурат, Бурты Хадзымурат, афтӕ. Мӕнӕ ма цалдӕрӕй ихсыдӕй баззадысты. Мӕ афтӕмӕй чиныг дӕр мӕлы, мӕ национ идея дӕр мӕлы. Уӕдӕ мӕн чиныгы фӕуд кӕнӕд мӕлгӕ кӕны. Ирон, ирон ӕвзонг фыссӕг кӕд фӕзынджын? Ирон ӕвзонг фыссӕг, гӕнӕнимӕ фӕзына ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд ма ирон ӕвзаг ӕгадджы сбада. Хатыр дӕ курын, афтӕ ма рауа мӕ ныхас ӕрмӕстдӕр ӕздахын ирон ӕвзагмӕ, ирон ӕвзагмӕ. Уымӕн ӕздахын, уымӕн мӕ нӕ нацийы риссаг абон сӕйраг кӕй у. Фыссӕг ӕвзонг лӕппу хъуыды кӕны, хорз фӕнды мӕ мӕн ӕмдзӕвгӕтӕ ис курдиатджы фӕсивӕд. Ис ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр сӕ бон у, радзырдтӕ фыссын дӕр сӕ бон у, фӕлӕ йӕ уынынц, мӕ се взаг никӕуыл хъӕуы. Ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ тӕригъӕд кӕсы, ныр дам мӕ рӕстӕг нӕ хъуыды цӕуы сафын, мӕ дам мын чи кӕсдзӕн стӕй мӕ фыстытӕ, ис ахӕм хъуыдыгӕнджытӕ дӕр. Ноджыдӕр ӕй зӕгъон, ӕвзаг хъуамӕ кусгӕ кӕна, сывӕллон куы нӕ уына, мӕ уӕлӕ хистӕртӕ, хицауад у, парламент у, ӕмбырд уадзынц, мӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнынц, сывӕллон уый куы нӕ уына, уӕд ын йӕ ахуыргӕнӕг цас фӕндӕр зондамонӕд. Мах ма ахуыргӕнджытӕ хорзимӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Махмӕ цы ахуыргӕнджытӕ ис, уыцы ахуыргӕнджыты раз мах хъуамӕ сӕркъулӕй суӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй хӕсты рӕстӕджы сӕ сывӕллӕтты кувдзог дӕр уый скъоламӕ сывӕллӕттӕн ӕрбахастой, сӕхи сывӕллӕттӕй хормагӕй, уазалӕй ныууагътой, ӕрмӕст иннӕ сывӕллӕттӕ, цӕмӕй скъолатӕ ма сыхгӕной, цӕмӕй скъолатӕ ма федзӕрӕг уой, уый тыххӕй. Уыдоны нӕ фӕнды, мӕнӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕной, куыннӕ сӕ фӕнды, мӕ сӕ бон куыд у, афтӕ сын амонгӕ дӕр кӕнынц. Мӕнӕ ибон нӕм парламент ахӕм ныхас исӕгӕдам, уардтам Казахстаны сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ахуыр кӕнынц казахаг ӕвзагмӕ. Цы нызӕфтӕ зӕгъы, сымах ӕцӕгӕн кабинеттӕй ӕддӕмӕ нӕ хизут, ӕмӕ нӕ зонут, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты зилын. Ссӕм сӕ налы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Скъолаты дӕр афтӕ, тыхджын хорз дӕр кусынц, ирон ӕвзагыл дӕр сӕ куыст, ирон традицийыл дӕр ма ӕппӕтыл дӕр. Фӕлӕ ноджы дӕр зӕгъон, системӕ хъӕуы ивын. Наци уыцы фарсмӕ хъуамӕ ӕмхуызон ӕркӕса хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Афтӕ гӕнӕн нӕм йӕ аскъуыддзаг кӕнӕм ӕрмӕстдӕр сывӕллӕтты цӕхӕрадоны кӕнӕ скъолаты. Иуылдӕр иу низ у. Мӕ низӕн иумӕ хос кӕнын хъӕуы. Юра, мӕнӕ нӕ республикӕ ахӕм фадат гӕнӕн ис мӕ лӕг фена, фадат дӕр куыд фадат алкӕмӕн дӕр ис, фӕлӕ гӕнӕн ис афтӕ ныффыссай куырдиат ирон ӕвзагыл хицауады уӕнгмӕ. Министр уа, чиновник уа, кӕмӕдӕр, мӕ фӕстӕмӕ дӕр жуапп иронау радта. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм гӕнӕн ис? Гӕнӕн та куыд нӕ ис? Тамерлан, ӕз дын иу хабар хӕсдзынӕн. Газет Хурзӕн редактор куы уыдтӕн, уӕд-иу махӕн уыдис ахӕм традици. Алы аз дӕр ӕмбӕлдыстӕм Цӕгат Ирыстоны сӕйраг газет Рӕстдзинад-имӕ. Иу аз-иу фембӕлдыстӕм Цӕгат Ирыстоны уыдонимӕ, иннӕ аз та-иу сӕ мах фӕхуыдтам. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы фӕхоны адӕмы, уӕд сӕ сӕ размӕ цӕуынад дӕр хъӕуы, уым дӕ хъӕуы сай фӕрӕзтӕ ӕмӕ махӕн уыцы фадат нӕ уыди. Мӕ мӕн куы баурӕдта Цыбырты Людвиг редакторӕй, уӕд уыцы аз ӕрхаудта мӕнмӕ, схъумӕ фӕхуыдтӕн Цӕгат Ирыстоны газеты. Мӕ афӕрстӕ кодтой, зӕгъын, чи уын баххуыс кодта ахӕм рӕстӕджы, мӕ мын кӕйдӕрты ранымадтой. Ӕмӕ, дам, дзы иу уыдис, сӕ иу, дам, Туаты Петр у, дӕлӕ бӕгӕныфцӕг заводы директор. Мӕм ныццыдтӕн Казаны хъӕмӕ, курдиат дӕр ныффыстон, афтӕ нӕ гӕнӕн мӕ балцӕй мӕ мӕнӕ заводы хистӕр дӕ ӕмӕ мын дӕ хорзӕхӕй баххуыс кӕн, гӕххӕтт хъӕуы. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ ӕмбырдӕн уыдис чидӕртӕ ӕмбӕлдтис мӕ, бамбӕрстой, цӕмӕ ӕрцыдтӕн мӕм афтӕ, ӕнӕхъуаджы дам ӕрцыдтӕ зӕгъын цӕмӕн, ахӕм тыхст уавӕры дам стӕм, ирмӕ дам нӕ бон бынтондӕр ницы у. Еныз федтам ӕмӕ зӕгъын, афтӕ ма зӕгъон, мӕнӕ фӕтӕргӕ уыдзӕн, ӕддӕр ӕм гӕххӕтт радтон мӕ. Гӕххӕтт радтон мӕ не разы рывӕрдтон. Мӕ рымбырд кодта иуылдӕр йӕ кусджытӕм, афтӕ зонут, дам, уӕззау ӕвӕрыстӕн. Зонӕм, куыд нӕ, дам, ӕй зонӕм, ӕртӕ дӕсгай мӕйтӕ мызд куы нӕ райстам, уыцы рӕстӕджы уыдис. Стӕй мын мӕ курдиат райстам афтӕ. Мӕнӕ, дам, Хеуалаз Ирыстоны зӕххыл курдиат ирон ӕвзагыл фыстӕй федтон. Мӕ, дам, сын хъуамӕ уый хатырӕй баххуыс кӕнӕм, ӕмӕ мӕм баххуыс кодта. Ӕрмӕст дӕр уый тыххӕй курдиат иронау кӕны фыстоны тыххӕй. Нӕй гӕнӕн мӕ ма мӕн дӕр исчи бафӕзма. Ӕз 16 аз фӕкуыстон къухдарӕг кӕнӕг абон дӕр. Ӕз гӕххӕтт аргъ дӕр фыстон иронау. Ӕз ӕфсӕрмы никӕмӕй кодтон. Фыстон ӕй иронау, фӕлӕ дзуапп иронау никуы райстон. Мафтӕмӕ проблема нӕ веры зӕгъӕм, мӕнӕ мах мӕ алы хатт дӕр вӕййы цы хъуыддаг. Нӕй гӕнӕн мӕ иу хатт сесси иронау ауадзӕм, нӕй гӕнӕн мӕ иу хатт хицауад ӕмбырд иронау ауадзӕм, мӕ чидӕртӕ афтӕ, уымӕ дам миййаг куы фӕрӕдийӕм. Фӕрӕди, фӕлӕ кӕддӕр хъуамӕ райдайӕм. Кӕддӕр хъуамӕ райдайӕм, мӕн ӕрдӕбон скодтам, цӕй тыххӕй райдыдта, уый. Хӕдбардзинад расидтыстӕм ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, кӕцӕй райдыдта ацы тох. Фӕзуатӕй, театры раз фӕзуатӕй. Уырдыгӕй райдыдта национ идеал кусын. Уый гъыртна нӕ хӕдбардзинад уӕлӕмӕ исын. Ӕмӕ иу цӕуыл дзырдта, мӕнӕ нын гуырдзы не взаг байстой, мӕн нын гуырдзы нӕ культурӕ байстой. Гуырдзиаг ӕвзагы нӕм ӕрбарвыстой. Абон та нын ӕй чи исы? Абон, абон та кӕй аххос у? Абон дӕр нӕ гуырдзы хъыгдарынц. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ цӕры уырыссӕгтӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ бинонтимӕ. Мӕхӕдӕг федтон ахӕм цау изӕрыгон, хӕдзармӕ фӕцӕуын, ӕмӕ ӕмбондӕн мидӕгӕй ӕвзонг сылгоймагмӕ ӕвзонг нӕлгоймагмӕ бинонтӕ сӕ гыццыл чызджы къухтыл хӕцынц ӕмӕ тезгъо кӕнынц мӕ ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕ «Гино, гино, гис, иу гӕды нӕм ис». Мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Уырыссӕгтӕ сӕ сывӕллӕттӕн ирон ӕмдзӕвгӕтӕ амонынц, мӕ мах нӕхӕдӕг нӕ сывӕллӕттӕн ирон ӕмдзӕвгӕ амонын ӕфсӕрмы кӕнӕм. Ӕз ӕнусдӕр зӕгъон, нӕ, ӕз, чи зоны, рӕдийын, мӕ ахӕм бынатӕй ахӕм цыдӕртӕ дзурӕн нӕй, фӕлӕ 70 азы дӕргъы ноджы фылдӕр мах ӕфсӕрмы кодтам гуырдзийӕ. Ӕмӕ-иу фынгыл ӕз ссӕдз ироны куы бадти мӕ иу гуырдзиаг, уӕд уый хатырӕй куывтам гуырдзиагау. Ӕмбырды-иу гуырдзиаг куы уыди, уӕд-иу 100 ироны уый хатырӕй дзырдтой гуырдзиагау. Абон дӕр афтӕ кӕнӕм, мӕнӕ ничи бамбалдзӕн. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын иу хатт, Юрий Морозов ма хицауады сӕрдар куы уыдис, уӕд ӕвзаджы къамисы рабадт уыди, ӕмӕ иууылдӕр дзуры райдыдтой уырыссагау. Мӕ Морозов фехъуыста, фехъуыста мӕ снывтӕ, мӕ дам уырыссагау цӕмӕ дзурут, мӕнӕ дам дӕу тыххӕй, муфтӕ мӕн дам ӕвзаг нӕ хъӕуы. Ӕз дам не мбарын, уе взаджы хъысмӕтыл дзурут, ӕмӕ дзурут ӕндӕр ӕвзагыл. Ӕз дам дӕ хицауады сӕрдар, сымах баныхас кӕнут уе взагыл, ӕмӕ ме рдыгӕй ӕххуыс цы хъӕуа, уый уын ӕз баххуыс кӕндзӕн. Мӕ хатырӕй дам уырыссагау цӕмӕн дзурут? Ӕмӕ дзы фӕбузныг дӕн. Фӕбузныг фӕлӕ мӕн хъыг уыдис, исчи мын хъуамӕ уайдзӕф бакӕна уый тыххӕй. Мадӕ мах цы саразӕм? Уӕддӕр та мах цы саразӕм, мах цы саразӕм? Ницы. Мӕнӕ къамистӕ аразӕм, экспертон рабадтытӕ уадзӕм ӕмӕ фарсты бӕрц афтӕ ирон ӕвзаг уӕззау уавӕримӕ саразӕм. Чи афтӕ ӕхца хъӕуы, чи афтӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы, чи афтӕ къамис саразынмӕ хъӕуы, чи афтӕ иу ӕмбырдмӕ саразӕм. Алкӕмӕн дӕр ӕй дзуры хорз адӕм. Ирон ӕвзагӕн бынтондӕр ницы хъӕуы. Ирон ӕвзагыл хъӕуы ӕрмӕстдӕр дзурын, ӕндӕрӕй ницы хъӕуы. Иронау фыссын, Иронау фыссын ӕмӕ иронау дзурын. Ӕз ӕй ӕмбарын, махӕн абон не скаст уыимӕ у. Уымӕй стырдӕр уарзондӕр адӕймаг махӕн дуне тыгъдады нӕй нӕхицӕн ӕдде. Мӕнӕм сон куы рцӕуа ардӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ йемӕ тӕлмацгӕнӕджы фӕрцы дзурӕм. Мӕн нӕ ныхӕстӕ тӕлмац кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йемӕ хъуамӕ уырыссагау дзурӕм. Фӕлӕ ӕз мӕ ды бадӕм дыууӕ ныхас кӕнӕм мӕ ныл цы уынгӕджы бон ныккодта, цы мӕгуыры бон ныккодта мӕ ӕндӕр ӕвзагыл ныхас кӕнӕм. Исчи ма кӕны афтӕ, ничи кӕны. Бирӕ рӕтты уыдтӕн, Кӕсӕгы дӕр уыдтӕн, Хъӕрӕсейы дӕр уыдтӕн, Адыгейы дӕр уыдтӕн, мӕ никуы хъуыды кӕм искуы симвырд ӕндӕр ӕвзагыл ныхас кодтой, ӕрмӕстдӕр сӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ мохӕдӕг ӕрцырдта. Ме кӕд ахӕм парламент закъӕттӕ исы, уӕд дӕхи загъдау нӕй гӕнӕн ис ма ахӕм закъон райса ӕмӕ парламент йӕхӕдӕг сиса иронау ауаза. Ӕви уый тыххӕй дӕр лозунгтӕ хъӕуы журын, сӕмӕй цӕлыхтӕ журын хъӕуы. Мӕнӕ ирӕттӕ стӕм мӕ хъуамӕ иронау хъуамӕ журӕм. Сӕхӕдӕг ӕй нӕ зонынц, сӕхӕдӕг ӕй не мбарынц. Не зонын. 40 аздӕн депутат комитеты сӕрдар, мӕ алыхатт дӕр мӕ закъон рахӕсдзӕн ирон ӕвзагыл. Алыхатт дӕр. Мӕрмӕ афтӕ ничи загъта нӕ дӕ бамбӕрстон. Искӕнӕн мӕндӕртӕ дӕр рахӕссой. Фӕлӕ дам ӕз не рӕхсын. Уомӕ кӕддӕр хъуамӕ сырӕхсай, кӕддӕр хъуамӕ райдайы ды дӕр. Иннӕ хабар та нӕ рӕстӕг дам ахӕм уыди, дам бахатыр кӕн, дам иронау не рӕхсын. Куыд уыди дӕ рӕстӕг ахӕм? Чи дӕ хъыгдардта ӕмӕ иронау дзырдтай? Мӕ йӕ ничи хъыгдары, цӕмӕй иронау сахар. Мӕ йӕ ничи хъыгдардта. Уӕдӕ Нафи цӕмӕннӕ исчи хъыгдардта? Дзугаты Георги цӕуылнӕ исчи хъыгдардта? Уыдонӕн дӕр рӕстӕг уыди. Уый та куыд? Де взаг нӕ зоныс. Мӕ мӕм диссаг цы кӕсы, уый зоныс. Искӕй взаг ма зонай, уый нӕм худинаг кӕсы. Фӕлӕ дӕхи взаг ма зонай, уый та нӕм кады хъуыддаг кӕсы. Хуссар Ирыстон уымӕн ӕмӕ махмӕ нӕй ис ахӕм фӕтк. Уырыссагау чи дзуры, иугӕндзон нӕй. Уыдон сӕм кӕсынц адӕммӕ ахуыр адӕм ӕмӕ зӕнджын адӕм. Уой ӕвзаг хорз уисгӕ дӕр хъуамӕ дзурай, фӕлӕ дӕхи взагыл дӕхӕдӕг куы дӕ сӕрмӕ куы нӕ хӕссай, дӕхи взаг дӕ кӕстӕрӕн дӕхӕдӕг куы нӕ борзын кӕнай, уӕд дын ӕддагон адӕймаг нӕ борзын кӕндзӕн. Иу рӕстӕджы Зӕджыхъӕуы уыди цахӕм мӕнӕ лозунгы хуызӕджы уыди, афтӕ фыстой, дуртыл дӕр фыстой, кӕмдӕр кӕддӕр ӕмӕ де взаг зон. Стӕй фӕзынди стыр лозунгтӕ, плакаттӕ фӕзындысты, кӕсран амыдтой ирон ӕвзаг, мӕнӕ ныв уыди, мӕнӕ хӕй у фӕткъуы, уырыссагау яблоко, иронау фӕткъуы. Афтӕ ахӕм амыдтой адӕмӕн. Мах сыхъӕуы саразын. Цӕмӕй парахат кӕнӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуырмӕ бӕллой, ирон ӕвзаг чингуытӕм лӕбурой, исой сӕ, фӕрсой сӕ, мӕ иронау журын сӕм кӕса тынг кадджын. Ӕрдӕбон сӕ фӕзырдтам, нӕ законӕй мах нӕ бон не суджи. Бамбӕрстам. Иу хатт дын ӕй загътон, иронау ныхас кӕнӕм, ӕндӕр нӕ ницы хъӕуы. Ме гаччы сбада. Мӕн ӕрдӕбон цалынмӕ кумкум эфир райдыдта, мӕ нӕхимидӕг ныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг загътай, ома мӕ дам худинаг кӕсы, ома мӕнӕ дзуары бын бафсадтой, бӕйбӕрц мӕйбӕрц брӕттӕ ластой. Кӕй худинаг у? Ӕмӕ дзуары бын ӕфснайнаг цӕмӕн хъуамӕ? Раст. Зиу ракодтой мӕ дзуары бын бафснайдтой. Уымӕй ппӕлӕм. Уымӕй ппӕлгӕ, уымӕй мах нӕ худинаг ӕвдисӕм. Дзуары бынмӕ ӕфснаймӕ хъуамӕ мачи, уымӕн ӕмӕ дзуары бынмӕ чи хъуамӕ бацӕуа, уый хъуамӕ йӕ фӕстӕ ӕфснайдӕй ныууадза. Уымӕн ӕмӕ йӕ куывд цӕмӕй йын дзуар айса, мах та сӕ фӕстӕ ӕфснайынмӕ бацӕуӕм. Уый национ идея, мӕ хъӕр кӕнӕм национ идея. Ерын йӕ дзуарӕй чи нӕ фсӕрмы кӕны, йе взагӕй чи нӕ фсӕрмы кӕны, йе гъдауӕй чи нӕ фсӕрмы, ды уымӕй закъон домыс, уый дӕ закъон сыххӕст кӕндзӕни кӕдзӕни хъӕна. Журналистонам байхъусӕм фарстамӕ. Алло. Алло, добрый вечер. Лиза хорз. Уырыссагау кӕй сответ иу хъуыддагыл журӕммӕ иннӕлтӕ. Мӕнӕ кӕд гӕнӕн уӕд иуромӕ дӕр охӕв вопросмӕ, сымахмӕ дӕр Тамерлан. Ирон ӕгъдауыл журӕм, ирон хабӕрттыл журӕм, ирон кадыл журӕм, ӕмӕ абон мӕ зӕгъын фӕнды хӕримӕ ӕппӕты хуыздӕр президент махӕн и. Ӕппӕты хуыздӕр хицауад абон махӕн и. Абоны хуызӕн хицауадыл ӕз никуы фӕцин кодтон. Мӕ куы дзурын байдайӕм мӕнӕ нациты тыххӕй, ӕвзагы тыххӕй, сайдӕрты тыххӕй, мӕ сте фӕсфӕд куы хъусын байдайӕм йе взӕры кой, уд раттӕн каид уды, уӕд Бибилов сисит мӕ уд ирон адӕмӕн раттид. Махӕм цыдӕртӕ куы хъусын байдайӕм, уӕд мӕ зӕрдӕ скъуыдтӕ кӕнын байдайы Сауел, хӕуиу нӕ код, хӕуиу не гъдау, хӕуиу не взаг, хӕуиу нӕ Ирыстон. Уый у тынг худинаг, уый у тынг диссагдзинад. Мӕнӕ хофтӕ, хӕухуызӕн адӕймаг Цыфӕндыгъуызон куы зӕгъы, уӕддӕр ӕй нӕ бамбарджени. О, куыдфӕндыйын куы дзурай, уӕддӕр. Махмӕ абон Анатолий Ильич Бибиловмӕ йӕ алыварс чидӕриддӕр стут, уыхуызӕн адӕм махмӕ никуы уыди, никуы дӕр нӕм уыджени. Стыр бузныг. Мӕ уд иуылдӕр уӕ нывонд мӕнӕ афтӕ кӕй стут нӕ сӕргълӕууӕгӕй. Стыр бузныг, стыр бузныг, Юра Тоболсы. Нӕ зонын, фарст мӕм радта ӕви нӕ бамбӕрстон. Ӕрмӕст йӕ ныхасы мӕ зӕрдӕ уе рцахста, ӕмӕ ӕрмӕст хъуамӕ закъӕттыл ма дзурӕм, фӕлӕ хъуамӕ дзурӕм, нӕ удварнӕй ма цы сылгоймаг, нӕ зонын чи у, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ хъуыды загъта зӕрдӕрисгӕ. Ӕз абон ардӕм уый тыххӕй не рбацыдтӕн, ӕмӕ Бибылты Анатолий ӕппӕл у, кӕд йӕ сӕрыл хӕцы, уымӕн йӕ уый сӕр нӕ хъӕуы. Ӕрмӕст цыбыртӕй мӕ бон зӕгъын у ӕви, ӕмӕ дыууӕ уатон фатеры царди, фондз бинойнагӕй ма бон дӕр цӕры уым. Йӕ мызд адӕмыл куыд дих кодта, абон дӕр ӕй дих кӕны афтӕ. Ӕфсымӕр кӕимӕ уыди, уыимӕ уыди фсымӕр цалынмӕ уӕртӕ фидаугӕнӕг уыди уӕддӕр, стӕй министр куы ссис уӕддӕр, стӕй парламенты сӕрдар куы сси уӕддӕр, абон та у президент. Фӕлӕ абон дӕр йӕ ахаст никӕмӕ фӕивта. 10 азы размӕ кӕимӕ куыд ахастыт уыдис, абон дӕр афтӕ. Уӕдӕ ма нӕ цы хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ нӕ хойы хай фарст раст рывӕрдта, уӕддӕр мах хъуамӕ хъаст кӕнӕм, уӕддӕр мах хъуамӕ. Уый та исты кӕны, уе хца уын давын нӕ, йӕхи хца дӕр сымахӕн куы дӕтты, фӕлӕ мах афтӕ стӕм. Мӕнмӕ хъӕуы кӕсы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕхы ӕвзӕрстӕ куы рыввахс вӕййынц, хевӕд райдайӕм хъӕр кӕнын ӕмӕ хъыллиппытӕ кӕнын, хевӕд райдайӕм кӕрӕдзийӕ хъаст кӕнынмӕ. Мӕм диссаг кӕсы иу хъуыддаг. Абон Бибылты Анатолий ныхмӕ чи дзуры, абон, уыдон сомбон та ӕндӕры ныхмӕ афтӕ дзурдзысты. Уымӕн ӕмӕ уыдоны Бибылты Анатолий хорз у взӕруимӕ цӕмӕй, уыдон ис ӕрмӕстдӕр уымӕ, цӕмӕй адӕмы ргом сӕхимӕ раздахой мӕ кӕсут, мӕнӕ ӕз куыд тыхджын дӕн, мӕнӕ ӕз ныхмӕ дзуры дзурын, фӕлӕ хъуыддаг уымӕй нӕу. Хуойы чи рӕдийа, уымӕн хъом йӕ ных бакъуырай. Мӕ хорз чи уа, уымӕн та бузныг хъуамӕ зӕгъай. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ зонын, чи мӕ куыд бамбардзӕнис, фӕлӕ ӕз цы Бибылты Анатолий зыдтон, уый йӕ ахаст йӕ адӕммӕ никуы фӕивта ӕмӕ йӕ фидарӕй зонын ӕмӕ никуы фӕивдзӕн. Фӕлӕ мах хъуамӕ алы хатт дӕр ссарӕм, алы хатт дӕр хъуамӕ ссарӕм ныхдуртӕ, цӕлхдуртӕ. Сисӕм мӕнӕ уазӕгдон Ирыстоны фарст. Уазӕгдон Ирыстоны уыдис, нӕ паддзахадон театр агъуыст куы басыгъди, уӕд коллективырдӕм бацыдысты ӕмӕ мӕ хъуыддаг арӕх уыди. Ӕмӕ къулыл банцой кӕнын нӕ уӕндыдтӕн, къӕфс-къӕфс кодтой. Йӕ хъуынайы тӕф къултӕ мидӕгӕй уыдысты, мӕнӕ щепка кӕй хонӕм ныбборидтай. Ӕмӕ срӕмпӕг сты. Бӕз-бӕз кодтой афтӕмӕй. Ерын мӕнӕ исчи бамбарын кӕнӕд, куыд ӕй реставраци кӕныс? Ӕз абон дӕр зӕгъын афтӕ, мӕ уазӕгдон Ирыстонӕн нӕ бон куы нӕ уа ӕмӕ нӕ агӕй саразӕм, уӕддӕр ӕй хъуыди пырх кӕнын, уымӕн исты фыдбылыз ӕрхастай. Йӕ фундамент ын мӕхӕдӕг федтон, сӕрмагондӕй бацыдтӕн, пырх кӕнынмӕ куы рнадтон мӕ кирпичы згъӕлӕнты арӕзт уыди, агуыридуры згъӕлӕнты арӕзт уыди, куыд ӕй дарӕм. Фӕлӕ мах афтӕ стӕм, ӕрмӕст хъуамӕ иу хъуыддагмӕ ныхмӕ уӕм, иу хъуыддаджы хъуамӕ нӕ ныхтӕ ныссадзӕм, стӕй нӕ ферох вӕййы, абон нӕ кой цӕуылнӕ исчи кӕны. Уӕд цӕуылнӕ хъаст кодтам ӕмӕ хъыллист кодтам, уӕлӕ сырх дзуар куы ныппырх кодтой, уӕд. Абоны онг дӕр афтӕ ничи бафарста, ӕмӕ сырх дзуармӕ чи бавнӕлдта ӕмӕ цӕмӕ ныппырх кодта, йӕ мидис, йӕ нысанӕг цы уыди, уыдӕттӕ куы ничи кӕны. Юра, информацион фӕрӕзтӕ дӕр хауынц уӕ комитетмӕ иуылдӕр. Мӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ информацион фӕрӕзтӕ азтӕккӕ сы ӕмвӕзадыл сты ӕмӕ сӕ куыст кӕнынц ирон ӕвзагӕн парахат кӕныны тыххӕй? Раст дын куы зӕгъон, уӕд нӕ информацион фӕрӕзтӕ ӕз афтӕ зӕгъин, ӕмӕ рӕзгӕ кӕнынц ӕндӕр фадгуытимӕ баргӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕм а фӕстаг рӕстӕджы уыйбӕрц хорз журналисттӕ фӕзындис, ӕвзӕнгтӕ, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ райы, фӕлӕ та уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр, хъыгагӕн, сӕ фылдӕр сты, сӕ фылдӕр сты се ппӕт дӕр, уырыссагау чи фыссы, ахӕм. Иронау мӕн афтӕ ӕвзонг лӕппу кӕнӕ чызгӕй зӕгъай, мӕнӕ иронау фыссы райдыдта кӕны мӕн йӕ уацтӕ ӕмӕ дзы зӕрдӕ рухс кӕны кӕронмӕ, уый нӕм дзы зӕгъы, хъыгаг. Нискӕнӕн ис аразын афтӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ парламентмӕ фылдӕр нӕ хауы, фӕлӕ хицауадмӕ хауы фылдӕр ӕмӕ конкурс хуызы расидын афтӕ хуыздӕр куыд фӕзӕгъынц, роман ныффыссой, хуыздӕр чиныг иронау чи ныффысса, цӕмӕй уӕд куыд фӕзӕгъынц, ахӕм аргъ дӕр ын скӕнӕд ӕмӕ сомбон исчи бабӕлла, цӕмӕй ӕз ма ныффыссон, ӕз дӕр фенон, бауджеммӕ бон ныффыссын афтӕ ӕви нӕ. Ӕмӕ чи зоны, уӕд ӕрыгон фӕсивӕд чи уыдон фӕлӕбурой иуылдӕр ручкӕтӕ ӕмӕ фыссын байдой иронау. Конкурстӕ нӕм ирын дӕр ис. Ис нӕм Нарты фӕткъуы, ис нӕм Нафийы преми. Ис нӕм Нарты фӕткъуы преми, ис ма нӕм иу булӕмӕргъуыртӕ Мӕскуыйы бакодтой. Ӕмӕ уыцы конкурсты хайад чи фӕисы, уыдон ӕмбулгӕ дӕр ракӕнынц, хорзӕхтӕ дӕр сын раттынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ис ахӕм ирон ныхас: сывӕллон, дам, зӕрдӕ зоны. Ӕмӕ уыцы конкурсты, уыцы премиты бирӕ хатт вӕййы ахӕм ӕнӕрастдзинӕдтӕ. Ӕмӕ сывӕллон зӕгъы, фӕлтау мӕ нӕдӕр уӕ преми хъӕуы, нӕдӕр мӕ уе хца хъӕуы. Уымӕн мӕ зӕрдӕхудт ма радӕймаджы. Ерыс сисӕм мӕнӕ Нафийы преми. Уый кой ма кӕн, Нафийы ма фӕрсӕм Къостайы преми. Къостайы преми ахӕмтӕм радтой, ахӕмтӕм. Ӕз ӕй комкоммӕ зӕгъӕм. Не мбӕхсын, ахӕмтӕн ӕй радтой. Мӕ зӕгъӕм, мӕн искуы фыссын бахъуыди. Джыккайты Шамил Нафийы Къостайы преми лауреат уыдис, уӕд мӕ цӕсгом нӕ бахъӕцид. Фӕлӕ ма Джыккайты Шамил дӕр Къостайы преми лауреат мӕздӕры. Уӕд уымӕй Шамилы кодта лӕмӕг. Маджы комис хоис? Уымӕ дӕр кой кӕнын, мӕ уӕддӕр та хионизм, уӕддӕр та ӕфсӕрмы. Мӕнӕ фӕстаг къамисы ахӕм чингуытӕ федтон, ахӕм чингуытӕ бахастой. Мӕ сын ӕз афтӕ цы ми кӕнын, Хуыцау хайон нӕй, Ирыстоны ма сафут, Ирыстоны знӕгтӕ стут. Уыдис ахӕм чингуытӕ. Ме нус дӕр зӕгъут, фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, ис сӕм ӕхцамӕ чингуытӕ уадзынц. Исчи дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, кӕнды мӕ нӕ взӕрстыты баххуыс кӕндзӕни, мӕ дыууӕ лӕг йӕ фӕдыл ракӕндзӕн, мӕ дын хъӕлӕс раттын кӕндзӕн. Уӕд ыл ӕмдзӕвгӕ ныффысс, ӕмӕ йӕ схон ды Ирыстонӕн йӕ хурыскаст дӕ, ды Ирыстонӕн йӕ ныфс дӕ, ды Ирыстонӕн йӕ фарн дӕ. Бахатыр мын кӕнут. Ерыс зӕгъӕм, сбадтӕн мӕ мӕ фӕнды Къостайы листы ныффыссон, Тугъанты Махарбегыл, уӕд ма уыдоны та цы схонон? Кӕд чидӕр Ирыстоны формӕ, Ирыстоны намыс у, Ирыстоны хурыскаст у, уӕд ма Къоста та чи уыди? Уӕд ма Тугъанты Махарбег та чи уыди? Уӕд ма Джыккайты Шамил та чи уыди? Мӕ зумӕ зӕгъын, кӕд адӕймагӕн дӕ хорз фӕнды, уӕд ӕй дӕ хӕдзар ма кӕн. Ӕмӕ йын дӕ фатирӕ иу уат ратт. Ратт ын дӕ диван, ратт ын де стъол, дӕ бандӕттӕн иууылдӕр ратт. Фӕлӕ ирон литературӕйы хынджылӕг кӕнынц. Мӕ ноджыдӕр закъон рахӕссӕм мӕ сӕ мадзал, уӕддӕр сӕ мыхуыр кӕнынц. Официалон рауагъдад дӕр. Уымӕн ӕмӕ мах афтӕ стӕм, мах никӕй фӕхъыг кӕны фӕнды. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, 16 азы уыдтӕн газеты къухдарӕггӕнӕг. Мӕ бирӕтӕ ӕз Ленин уынгӕй фалӕмӕ бакӕсын нӕ уагътон. Мӕ сын ӕй комкоммӕ загътон, ма мӕм хӕссут, ма мӕм хӕссут Васлам ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы Васлам ӕмдзӕвгӕ газеты куы ныммыхуыр кӕнон, уӕд ӕй сомбон исчи бакӕсдзӕни, мӕ фӕстийӕ мӕ къух фӕсти, мӕ мӕ бафӕрсдзӕни, кӕдӕм кастӕ, куыдӕй ныммыхуыр кодтай. Ныртӕккӕ мах дӕр ахӕм уавӕры стӕм, ӕмӕ мӕнӕ ӕссӕдз театр бакӕнынмӕ хъавӕм, фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр ма Салманӕ перед нӕ эфир байдыдта, нӕ кой дӕр кодтам, ӕмӕ зӕгъӕн, кой тохӕм дуар бахоста ирон фыссӕг, ӕрыгон. Ӕмӕ ӕрбахаста пьесӕ, ӕмӕ загъта, мӕнӕ пьесӕ ныффыстон ирон ӕвзагыл, ӕмӕ фӕнды цӕмӕй йӕ мӕнӕ сценӕйыл сӕвӕрат, уӕд машинӕ кӕрон дӕр нӕ уаид. Фӕлӕ ӕстӕккӕ ирон драматургтӕ мӕ зӕрдӕбын кӕй ранымадтой, уыцы куыд фӕзӕгъынц уырыссаг ӕвзаджы титантӕ уыдысты уыдон ирон литературӕйы. Ӕмӕ нӕм нӕ драматургия бынтон ӕстӕккӕ фӕсизӕри, ничиуал фыссы. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕнӕ куыд дӕ ныхасы разӕй мӕ журналтӕ кӕд фадат ис ӕмӕ исчи ныффыста иронау пьесӕ, уӕд ӕрбахӕссут. Ӕрбахӕссут. Айсыстӕм иуырдӕм Шекспиры дӕр, айсыстӕм иннӕ авторты дӕр, мӕ зачыстӕм афтӕ мӕнӕ хай иронау фыст у, ирон лӕгӕй ирон чызг ӕрбахаста, ӕмӕ мах вӕрджыстӕм, кӕд бӕзза вӕрнӕн уӕд. Кӕд бӕзза? Кӕд бӕзза вӕрнӕн уӕд, уымӕн мӕ йӕ критеритӕ дӕр дӕр ӕмӕ не рвачыстӕм мах пьеса, уӕддӕр хъуамӕ пьесӕйы хӕсса, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Мӕ кӕд афтӕ ахӕм хабар рацыди, уӕд ма ахӕм фарста ис, мӕ ирон историйы чиныгӕн та цы ми кӕнӕм? Хӕуидӕр та ныр риссаг фарст у. Кӕмӕ ӕз бирӕтӕн мӕнӕ скъола жовтӕ квӕнч фембӕлдтӕ квӕнч иуӕй хатт бахъамбойнон ахӕм фембӕлдтӕ мӕ сӕм бафӕрсын кӕй зонут ирон хъайтары зӕгъут ма мын йӕ ном ӕмӕ бирӕтӕ хъуыдытыл сӕмбӕлынц мӕ ирон хъайтар чи у фӕрсынц кӕрӕдзи кӕй зӕгъӕм куыд зӕгъӕм уый уыди хъайтар ӕви нӕ уыди хъайтар ӕмӕ уыцы фарстатӕ бирӕтӕ фӕзынын байдыдта мӕ куыд фӕзӕгъын байдыдта ма ӕз мӕ ды уӕддӕр советон цӕдисы ахуыр кодтам ӕмӕ уӕртӕ пионерты куыд стӕм уӕддӕр сӕ зыдтам мӕнӕ куыд фӕзын пионеры герой мӕ хӕрдиги байдайгӕ сты комсомол дӕр молчдӕр уӕддӕр уыди хъайтартӕ мӕ сӕ мах бӕллыдыстӕм мӕнӕ хуызӕн сон хуызӕн сон мӕ мах кӕд ныффысдзыстӕм ирон чиныг? Ирон ӕд хъайтартӕ, ӕд нӕмттӕ. Ирон чиныг, ирон чиныг уадзыны хъуыддаг абон ныллӕг ӕмвӕзадыл нӕй. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы кӕмдӕр кӕйдӕр чингы презентаци уыдис, мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны уыдис бирӕ уазджытӕ. Ӕмӕ нӕ чингуыты рауагъдад цы чингуытӕ рауагътам, уымӕ хуры хӕдзар, уыдон куы федтой, уӕд дисы ныххаудтой. Адон, дам, мӕнӕ мах уды хосау куы кӕнынц. Уыцы чингуытӕ. Чиныг уадзын нӕ абон ис, фадат нын и. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕ мӕнӕ кӕй ахуыргӕнӕн историйы чиныг нӕй, уый тыххӕй. Дӕ уырны ӕмӕ абон уыцы чиныг рауадзынӕн ныхдуртӕ ӕхцайы тыххӕй? Нӕ мӕ уырны мӕн. Бибылтон атъул йӕ мызд нӕ нӕ адӕмы адӕмӕй мӕгуыр курӕгау дӕр ӕхца рӕмбырд кӕнид, нӕ тӕккӕ райсом дӕр рауадзын кӕнид. Фӕлӕ кӕмӕн бахӕс кодтой, уыдон, уыдон, уыдонмӕ ус каст абон дӕр. Мӕ мах афтӕ стӕм, хицӕнтӕй кӕнӕ фынгыл бадгӕ, нӕ риутӕ тынг хойӕм, мӕнӕ Ирыстон, мӕнӕ ирон дӕм стӕм, афтӕ хъуамӕ бакӕнӕм. Фӕлӕ сын стӕй исты хӕсгонд куы рцӕуы, уӕд та иууылдӕр хъуыддаг ныссус вӕййы. Цалдӕр къамис нӕм сарӕзт ирон ӕвзаджы тыххӕй. Иу хатт сӕм бахаудтӕн. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр алчидӕр, алчидӕр цармы ивӕзта йӕхирдӕм. Мӕнӕ мын мӕ чиныг ныммыхуыр кӕнут уыцы хцайы фӕрӕзтӕй, мӕнӕ мын мӕ тӕлмацтӕ рауадзут, мӕ сын дзырддзӕгъӕн сӕвӕттаг исут. Ӕви ирон ӕвзаджы тыххӕй ӕрӕмбырд стут? Мӕ сыстадтӕн мӕ разыдтӕн. Ӕмӕ дӕ фыст не сӕвджын Ӕрсӕвджын, дӕддӕр абон ацӕуы. Абон ацӕуы хъуамӕ хуры фӕзына. Йӕ фӕрӕзтӕ дихгонд сты, бюджетон ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд сты. Чи йӕ рауадза, уый дӕр ис. Фӕлӕ уӕд не скаст ӕрмӕстдӕр у? Не скаст ӕрмӕстдӕр кӕмӕн ӕй бахӕс кодтой, рымбырд сбадой, мӕ бон фӕстагмӕ аскъуыддзаг кӕны иу хатт. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсдзыстӕм, кӕд ӕрвадчыстуӕт, цӕмӕй йӕ фенӕм. Иу ӕрдӕбон нӕм дины хабар ӕрхаудта, мӕ ростӕй загътай, тынг худинаг вӕмбойда, мах алхатт фӕзӕгъбойда, мӕнӕ жормӕ цыдыстӕм, бафснайдтам ӕй иууылдӕр, раластам цыдӕриддӕр ди мусорӕй иууылдӕр мӕ сет кодтам, фӕлӕ дины хабар уӕддӕр дӕхимӕ гӕсгӕ куыд у, ерын мӕнӕ Уӕрӕсе дӕр бирӕтӕ рацыдысты, цӕмӕй бирӕ динтӕ сыхгӕной, кӕд уын уыдысты ӕрбасӕггаг динтӕ махмӕ дӕр, уыдон. Мӕ куыд сты нӕ хабар ирон динмӕ? Мах бирӕ динтӕ мах дӕр сыхгӕдтам, законмӕ гӕсгӕ, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъуыддаг уӕддӕр уый мидӕг ис, ӕмӕ бирӕтӕ уӕддӕр сӕ кӕнон кӕнынц. Мӕ уыдонӕн та хъӕуы сӕ ныхгуырын. Мӕнӕн бирӕтӕ мӕ разы цӕхгӕр сывӕрынц фарст. Дӕу дам Лалисайы дзуар уырны фидарӕй ӕмӕ дын ӕххуыс кӕны дӕ куывдты ницы, мӕ сын ӕз дзуапп дӕттын. Лалисайы дзуар мӕн уырны ӕви нӕ уырны, уый сымах хъуыддаг нӕу. Лалисайы дзуармӕ куывта мӕ фыды фыд, куывта йӕм мӕ фыд, ӕмӕ йӕм хъуамӕ кувон ӕз дӕр, ӕмӕ йӕм хъуамӕ кувой мӕ кӕстӕртӕ, мӕ уыдоны кӕстӕртӕ дӕр. Уома, Лалисайы дзуар мӕнӕн баззади фыдӕлтӕй. Мӕ иу фӕлтӕрӕн дӕр бор нӕй мӕн йӕ фыдӕлтӕ цы ныууадзой, ууыл йӕ къух сиса, мӕ лысуӕлӕхохо. Фӕлӕ иннӕ ӕгъдӕуттӕ, иннӕ динтӕ та махӕн сты цӕгӕлон, махмӕ сӕ хӕсгӕ ӕрбакодтой. Ӕмӕ сӕ фӕрсын, кӕд сӕ махмӕтимӕ, кӕд махыл тыхсынц, уӕд нӕм сӕ цӕмӕ ӕрбахастой? Уыцы динтӕ махӕн не хсӕн чи парахат кӕны, уыдон ӕртӕ миллиардты хицӕуттӕ сты, дуне хца сӕм ис. Стыр ӕхсӕнадтӕ сӕхи хонынц. Зӕгъут-ма мын, исчи сӕ августы хӕсты гуырдзиан байзӕф кодта, ирон адӕмы цӕмӕ цагътат? Ничи ӕппындӕр. Уый нысан кӕндон мах пайдайӕн не сты. Мӕн ӕм ӕрбахастой сӕ уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ ныккъуырдта ӕмӕ ныддихтӕ кӕной. Кӕсут, ирон лӕппу мӕ къухмӕ хӕцӕнгарз ма райса, уый тӕригъӕд у. Дӕу дам гуырдзиаг амарӕд, фӕлӕ дӕуӕн дӕ уд дзӕнӕты уыдзӕн, стӕй уый искуы куы амӕла, уӕд уый уд та зындон уыдзӕнис. Кӕсӕны хъӕуы их кӕнын хъуамӕ мӕ Ирыстон ӕзионхӕссӕг у. Дӕ мардӕн дын рухс кӕнын нӕ уадзынц, дӕ дзуармӕ дӕ кувын нӕ уадзынц, ӕфсадмӕ ма ацу, уый дӕр не мбӕлы. Уый кӕсӕны хъӕуы Ирыстон ӕзианхӕссын дӕр ницы. Мӕ хгӕд ӕрцыдысты мӕ дарддӕр сӕ куыст. Уӕддӕр сусӕгӕй. Уӕддӕр сӕ сусӕгӕй сӕ куыст. Лӕгӕй хаты, лӕгӕй хаты мӕнӕ сусӕгӕй уӕддӕр. Фӕлӕ дӕ бон къух бакӕнӕн нӕу, ӕмбырд нӕ уадзы, чиныг уынгӕргом нал дӕтты, фӕлӕ хатыс, мӕн цы хъуамӕ саразай? Уым уӕддӕр та ноджы, уӕддӕр та ноджы закъон ӕмӕ лӕгдзинад. Закъонӕй хъуамӕ лӕгдзинад, адӕймагдзинад уӕлдӕр хъуамӕ. Ӕз дӕн ирон, Тамерлан, ӕз дӕн ирон. Ӕз райгуырдтӕн иронӕй. Мӕ мӕн дӕ закъон кӕм бахъуыди? Мӕхӕдӕг ӕй нӕ зонын хъуамӕ иронон. Исчи мын хъуамӕ закъон рахаста уый тыххӕй. Нӕмӕнгӕ хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг ӕй нӕ хатын афтӕгӕнӕн нӕй. Ну, багазин мӕ бацу ӕмӕ исты радав. Уый тыххӕй закъонмӕ ма радавай. Мӕ дӕ уый тыххӕй закъон цӕмӕ хъӕуы? Давын кӕй радавын кӕй нӕ хъӕуы, дӕхӕдӕг хъуамӕ зоной, уый кӕйдӕр фӕллоймӕ радавӕн нӕй. Афтӕ ирон ӕгъдау ӕппӕтӕй дӕр. Ӕрмӕст, ӕрмӕст закъонмӕ кӕнӕм нӕ каст. Закъон хъӕуы юридикон бындурон хъуамӕ уӕддӕр мах цивилизацимӕ рахызтыстӕм, хъӕуы закъон, фӕлӕ цӕмӕй иронай, иронау ныхас кӕнай, ирон ӕгъдау ӕххӕст кӕнай, дӕ бинонты, дӕ хӕдзары, дӕ хиуӕтты хсӕн дӕ бон ӕмӕ дӕ хӕдзары фынгы ӕгъдау иронау, уый тыххӕй дӕ закъон нӕ хъӕуы, нӕ закъон ӕххуысгӕнӕг нӕу. Цӕмӕй ирон дӕхи хонай, уый тыххӕй дӕ закъон нӕ Уый тыххӕй закъон нӕ хъӕуы, ирон дӕхи хонай. Гъо, ихуӕттӕй мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы, Цӕгат Ирыстоны цыдӕр ӕндӕр уыди се взаджы тыххӕй. Ӕмӕ Шамил байрӕджы кодта, мӕрдты русагӕй Чыкаты Шамилмӕ бынат нӕ фӕци, мӕ дӕлӕ кӕмдӕр залы кӕрон лӕууыди. Мӕ ӕмбырдуадзӕг афтӕ, ӕз дам мӕнӕ хистӕримӕ фембӕлдтӕн ӕмӕ дам мын ныфс бавӕрдта, ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын, уымӕ ирон ӕвзаг хъуамӕ къахыл слӕууын кӕнӕм. Мӕ йӕ фӕстӕ та ныхасы бар мӕнӕн ди, мӕ трибунӕмӕ куы схызтӕн, уӕд уырдыгӕй уыцы дынджыр залы мӕ адӕмы сӕрты Шамилмӕ хъӕр кӕны, зӕгъы, Шамил, фарн дӕм бадзурӕд, фӕлӕ ма нын ӕй зӕгъ, дӕ фыд Федыр дын цас ӕхца бафыста, цӕмӕй ирон ӕвзон уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр ӕхцон дӕр низ. Ӕхца, ӕппӕтмӕ дӕр ӕхцайы цӕстӕй кӕса. Хицауадӕн уыди ахӕм программӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй, цӕмӕй ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ дарддӕр ӕй парахат кӕнӕм. Уыцы программӕ кусы? Программӕ уый кусы, куыста, уый уыдис иу азы, зӕгъӕм, иу аз хъуамӕ иу аз фӕрӕзта, иу чиныгы рауадзӕн. Ирон та нагӕ хъӕбул кусы, нагӕ та хъусы программӕ гӕсгӕ исты уагъд ӕрцӕуы ног чингуытӕ. Фӕлӕ йӕ ноджыдӕр зӕгъон, махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ иугӕр къамисмӕ кӕнӕ бакодтой, кӕнӕ дын чиныг разын бахӕс кодтой, уӕд ды хъуамӕ уымӕй нӕмӕнгӕй спайда кӕнай ӕмӕ дзы хъуамӕ дӕхирдӕм исты ратона кӕнай. Афтӕ раст нӕу. Афтӕ раст нӕу. Чиныг афтӕ зӕгъӕм къамис у, цы фӕнд у, ӕрбадт ӕмӕ ныхас кӕны, цы мӕнӕ афтӕ бакӕнӕм, мӕнӕ ис 100 сомы, мӕ куыд бакӕнӕм? 100 сом нын ис, мӕнӕ мӕ хъуамӕ разӕм исты чиныг. Уӕд ӕз афтӕ хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ мын дзы мӕ чиныг раз, ӕви афтӕ хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ дзы нарты кадджытӕ рауадзӕм. Сӕйраг цы у нацийӕн адӕмӕн, ӕрмӕ хъуамӕ уый саразай. Нарты кадджытӕ рауадзӕм чи нӕ хъыгдары, ирон аргъӕуттӕ нагӕй рауадзӕм чи нӕ хъыгдары, ис ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уый фаг нӕм ис. Мӕ ма ноджы хуыздӕр уаид, мӕ мӕнӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд Нарты кадджытӕм гӕсгӕ, кӕнӕ ирон аргъӕуттӕм гӕсгӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн мультфильмтӕ саразын, ӕмӕ сӕ цӕмӕй уыдон дӕр кӕсой, ма ахуыр кӕной дарддӕр ирон ӕвзаг. Ӕрмӕст куыд ӕмбӕлы ахӕм ӕмвӕзадыл? Афтӕ. Куыд ӕмбӕлы ахӕм ӕмвӕзадыл? Сисӕм мӕнӕ нӕ зарджыты, махӕн нӕ зарджытӕ куыдӕй зӕгъон, ис ахӕм хъуыды, мӕнмӕ фӕлӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдыд хъуыды у, ма зарӕджы, дам, сӕйраг у мелоди. Нӕу афтӕ, зарӕджы сӕйраг у йӕ хъуыды, йӕ Йӕ ныхас. Йӕ хъуыды, йӕ мидис цӕй тыххӕй уый. Мӕ махмӕ абон ныххӕррӕтт кодтой иууылдӕр зарджытӕ фыссынмӕ, фӕлӕ сӕ мидис нӕй. Лӕг сӕм куы байхъуса, лӕг сӕм куы байхъуса, уӕд сӕ фӕлтау зӕгъы зарӕджы бӕсты хъарӕг куы Иу хӕри, иннӕ хӕри ӕмӕ сӕм йӕ хъус ничи дары, никӕй тыхсын кӕны. Ме бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Йе зӕгъӕм, чидӕр зары мӕ раст нӕ зары, мӕнӕ ӕмбарын кӕныс раст нӕ кӕныс, мӕ дӕуи не мбары. Уымӕн ӕмӕ йын йӕ мидис не мбары, йӕхӕдӕг нӕ зоны иронау, нӕ ӕмбары. Ме йӕхӕдӕг дӕр парахат кӕны. Йӕхӕдӕг дӕр парахат кӕны, мӕ мох дӕр уыцы фадат дӕттӕм, ме парахат кӕнӕм. Цӕмӕннӕ ис раздӕры хъуыди, афтӕмӕй бахӕс кодтой кӕнӕ заказ кодтой зарджытӕ, ис нӕм композитортӕ, кӕд уымӕ фыссынц зарджытӕ, сӕ бон ныффыссын, фӕлӕ уыдон дӕр нӕма не саразынц, не сфыссынц. Махмӕ зарджытӕ бирӕ ис, адӕмон зарджытӕ дӕр. Фӕлӕ ферох сты. Ферох сты. Ферох сты. Чи ма хъуыды кӕны, фӕстаг хатт ма махмӕ радиойы кӕнӕ телеоны кӕд байхъуыстой Плиты Грисы зарӕгмӕ никуы. Зарӕгӕн афехъуыстой. Мӕ уыдӕттӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ адӕмӕн хъуамӕ уа цӕвиттон. Иры зӕгъӕм, мӕнӕ хӕрзрӕджы махмӕ иу зарӕг фӕзындис, мӕ тынг популярон сси мӕ чысангом, кӕцы Къудухты Васили зары. Ме цыдӕр зарӕггӕнджытӕ сӕхирдыгонау сарӕзтой, ме кӕмдӕр зарыдысты рестораны, мӕ мӕ чысангоммӕ иу ӕрхӕццӕ сты, мӕ той загътой мӕ Ирыстон, мӕ сын загъта лӕппутӕ. Лӕг ныффыста зарӕг мӕ чысангомыл, чысангом дӕр мах у. Къуыдаргом дӕр мах у, Дыгургом дӕр мах у. Ерын дӕу кӕд чысангом зӕгъын нӕ фӕнды, уӕд ӕй уӕдӕ уӕд дӕхӕдӕг ныффысс зарӕг. Ныффысс дӕхӕдӕг зарӕг мӕ Ирыстоны, уый йӕ ныффыста чысангомыл. Мӕнӕн ӕхсызгон у мӕ хъусын, уымӕн ӕмӕ чысангом дӕр хъуамӕ дидинӕг ӕфта, къуыдаргом дӕр мӕ дыгургом дӕр. Хӕумӕ дӕр мах кӕрӕдзи дихтӕ кӕнӕм, ӕгӕрыстӕмӕй наивад дӕр мӕнӕ зарджыты дӕр. Мӕнӕ уый та сӕфтмӕ кӕны. Юра, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ иу 10-15 азы фӕстӕ фӕивджени нӕ ахастастӕ ирон ӕвзагмӕ куыд у? Иу лӕг нӕм уыди Зӕлдайы, хӕрзрӕджы фӕзиани, уирцыд дзӕбӕхӕй сӕр, ӕмӕ иу афтӕ дзырдта, адӕймаджы мадам цалынмӕ кади марды, уӕд мадам куы амӕлид, уымӕн цалынмӕ мардӕн кади, амардис Иры мӕйы азы размӕ. Мӕ йӕ не мбӕрстам, фӕлӕ Ирын бамбӕрстам. 15 азы фӕстӕ куыд хъуамӕ уа зӕйабон нӕ хатын? Зӕйабон нӕ хатын кӕд ӕмӕ, кӕд ӕмӕ азӕй-азмӕ нӕ, фӕлӕ бонӕй-бонмӕ не гъдау дӕр, мӕ не взаг дӕр фӕстӕмӕ цӕуы. Цӕвиттонтӕ ӕрхастон уый. Ӕрӕджы мӕм фӕдзырдтой иуранӕй. Мӕ мын афтӕ зӕронд ус амарди, мӕ дам нӕ фӕнды, мӕ дам нӕм кувӕгӕй куы сбадис. Мӕ сӕ фӕрсын куыд? Чи уын дӕн? Уӕ мыггагӕй дӕн нӕ, уӕ хӕстӕг дӕн нӕ, уӕ сыхаг дӕн нӕ, уӕдӕ мӕн цы хъуыддаг и? Мӕ уӕ хисты кувӕгӕй сбадон. Мӕн цы хъуыддаг и? Ничи дам мын ис, уый та куыд? Ирмӕ уый фӕстӕ цӕуыл дзурӕм? Ирон сыхы, ирон мыггаджы хсӕн адӕймаг амарди, Хуыцау кӕдӕр 105 азы фӕцӕрын кӕнӕд, адӕймаг амарди нал и, ӕмӕ йын ӕгъдау чи скӕна, мӕ рухс чи зӕгъа, уый дӕр проблемӕ сси. Уый фӕстӕ ма цӕуыл дзурӕм, Тамерлан? Мардӕр рухс зӕгъӕг нал и. Мӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, иуылдӕр нӕ интеллигенцийӕн сӕ фылдӕр росыдысты хъӕутӕй. Мӕ ирон хъӕу кӕм и? Ирон хъӕу кӕм ис, кӕдзӕн хъӕмӕ аивад дӕр ӕмӕ ӕвзаг дӕр хъӕутӕй гуыры. Хъӕуы не сӕфт махӕн. Ере мын, зӕгъ мын иу стыр хорз ирон фыссӕг, зӕгъ мын иу хорз ирон драматург кӕнӕ артист кӕцы хъӕутӕй нӕ рацыди. Уымӕн ӕмӕ хъӕууон царды, хъӕууон мидызмӕлды ирон уидӕгтӕ уӕддӕр арфдӕр сты. Мӕ сӕ уӕддӕр уый размӕ хӕссы. Горӕты асфальты хъӕбӕры ирон фыссӕг зынтӕй райгуырдзӕнис. Ирон фысджыты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕз ӕй ӕрхатдӕр фӕлӕ-иу куыд йӕ загътон, фӕлӕ афтӕ куы асайы Уӕрӕсе горӕттӕ нӕ, уӕд алкӕцы горӕты дӕр кӕмдӕр райгуырди фыссӕг, кӕсы фыссӕг рацыди уыцы горӕты, кӕнӕ уымӕн лӕууыди, уым уыди, зӕгъдзӕн афтӕ мӕнӕ Пушкин Зӕджыхъӕуы куы уыди, уӕд йӕ бынаты сӕвӕрдтой нысан бынат, мӕнӕ ахӕм Пушкин уыди ӕрцыди, уӕд фӕлӕ Ирыстоны ирон фыссӕгӕн хӕзар нӕй. Ирон хӕзар, мӕн афтӕ босой дом музей, зӕгъӕм. Мӕ кӕдӕм бахонджынӕ уазӕги зӕгъджынӕ, мӕн ас фыссӕг рацыди, мӕн ас хӕзарӕй хам куыста, хам сарди, хам райгуырди, ӕмӕ мӕн ахӕм ныффыста, ахӕм зӕгъгӕтӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыдымӕ фӕзынди, та мӕнӕ фӕстӕхуд мӕрдты рухсагӕт Нафи нал и не хсӕн. Ӕмӕ Нафийӕн дӕр нӕ уыджени ахӕм хӕзар музейы хуызы. Махмӕ Гӕдиаты Секъайы номыл музей нӕй. Уый дын иу. Елбыздыхъойӕн нӕм музей нӕй. Секъа куыд прозӕйы бындурӕвӕрӕг, Елбыздыхъо куыд драматургийы бындурӕвӕрӕг, афтӕ. Ирын та нӕ фидар афтӕ куы ныууадзӕм, уӕд бынтон сӕфт уымӕй кӕнӕм. Мӕ махмӕ нӕ горӕты мидӕг мӕнӕн Амиры музей сырӕзтис. Бузныг, кӕй нӕ фӕзынди. Хорз музей, уый райгонд стӕм. Фӕлӕ ӕрмӕст иу музейӕ нӕй гӕнӕн махмӕ хъуамӕ уайд литературон музей дӕр. Махмӕ хъуамӕ уайд нывгӕнджытӕ сӕхи музей хъуамӕ уайд, литературтӕ сӕхи музей хъуамӕ уайд. Мӕ афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд ирон композитортӕ сӕ фылдӕр рацыдысты, сӕ фылдӕр нӕ, сӕ иуылдӕр рацыдысты Хуссар Ирыстоны. Ӕгӕрыстӕмӕй Хаханты Дудар дӕр. Гӕбӕрати Леордыгон, Диплиты Христофор, Иуылдӕр хуссарӕсты. Ноджыдӕр зӕгъон, сӕ дих нӕ кӕнын. Фӕлӕ, фӕлӕ уӕддӕр махӕй зонӕм, фӕлӕ сте сомбон нӕ фӕстӕ та чи зондзӕни? Зӕй зонын нӕ, зӕй зонын мӕ, Гӕбӕрати Леордыг ацӕугӕ у. Фӕлӕ сомбон та чи зондзӕни? Куы йӕ номыл куы ницы уа, уӕд. Хъыгагӕн афтӕ у. Юра, куыд фӕзӕгъын тынг ӕхсызгон мӕ вӕмбӕлд демӕ ныхас кӕнын эфиры, уымӕн ма цыдӕриддӕр фӕзӕгъын бодон, уый нӕ зӕрдӕрыстӕ тӕвӕттӕгӕн фӕзӕгъын бодон кӕрӕдзийӕн. Ма нӕм чи бакасти, уыдон куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ма ссой телевизортӕй, афтӕ зӕгъой, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ дӕр ноджы фӕриссын кодтой, мӕ дарддӕр ницы уыджени. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, ӕхсызгонӕй нодӕмӕ зӕгъӕм. Ӕхсызгонӕй нодӕмӕ зӕгъӕм. Нодӕмӕ зӕгъӕм хауи ӕмӕ уынӕм, ӕмӕ нӕ цъыфынгтӕ цъусгай-цъусгай рӕсугъд кӕнынц. Уынӕм ӕй, мӕн нӕм хӕдзӕрттӕ разӕр райдыдтой. Уырны нӕ, ноджыдӕр разӕр райдаудзысты. Мах афӕстаг рӕстӕджы ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ нӕ куыд, ахӕм нымад райс, банымад райсӕм куыд Сирийӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Уырысы фӕстӕ нӕ чи банымадта, уыдон афтӕ иуримӕ скӕнӕм ӕмӕ Сирийы банымад бирӕ уӕлдӕр кӕсы, уымӕн йӕ нысайнаг тыхджындӕр у. Иуӕй хӕуи ӕмӕ йӕ геополитикон нысайнаг нӕхъӕн дунеймӕ хъус дары, иннӕмӕй хӕуи ӕмӕ нӕм ӕввахс у. Уый нысан кӕны мӕ размӕ цӕрӕм цӕрӕм, ӕрмӕст ма нӕ хъӕуы иу хъуыддаг. Мӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ ма иу аз баззади ӕвзӕрстытӕм, ӕмӕ ерын чи дзура ӕмӕ ерын чи фхӕра, уыдон-иу чысыл куы ахъуыды кӕниккой, ӕзнон та куыд дзырдтай, мӕн дӕрӕбон та куыд дзырдтай, мӕ нӕхимӕ худинаг кӕнӕм мӕ кӕрӕдзи уарзӕм, мӕ бамбарӕм иу хъуыддаг. Ӕвзӕрстытӕ уыдысты ӕмӕ уыдзысты, мах та хъуамӕ адӕмӕй баззайӕм, мах хъуамӕ кӕрӕдзи уарзӕм, мах хъуамӕ кӕрӕдзи мбарӕм. Уойӕ Ирыстон размӕ цӕуы. Ахъуыды кӕнӕм нӕ, 10 азы размӕ, 11 азы размӕ уӕлӕ Присы къуылдымӕй горӕтмӕ куы ракастаис, уӕд ерын куыд ӕрттивмӕ, ерын куыд зынафтӕ нӕ уыди. Уый нысан кӕны мӕ бонӕй-бонмӕ цъусгай размӕ цӕм. Ӕрмӕст ма нӕ хъӕуи хъуыддаг, цӕй мӕ ирӕттӕ дарӕм, цӕй не взагмӕ нӕ хъус ӕрдарӕм, цӕй не гъдӕуттӕм нӕ хъус ӕрдарӕм, бафӕлварӕм, чи зоны нӕм цы фарн кӕсы. Мӕ мӕн нӕ уырны, мӕ мах арвӕй зӕххы хсӕн ахӕм истомӕ ирӕттӕ сӕ бус саразын ма мӕн уый нӕ уырны, махӕн нӕ бон у алцыдӕр саразӕм. Мӕнӕ Осакӕн загътой, ӕхсызгон хабар зӕгъӕм, нӕ мӕнӕ режиссертӕ базыдтой, мӕнӕ ӕхсызгон хабар астӕккӕ уыди, уымӕн ӕмӕ, дам, Тедеты Сослан рамбылдта, мӕнӕ боксы турник кӕсы, ӕм рамбылдта. Эй та ноджы иу ӕхсызгон хабар. Нӕ загътон хай мах фӕрцы. Кусгӕ нӕ кодта, фӕлӕ ӕхсызгон хабар. Ай цы фехъусын кодтам, ӕмӕ ма фадат мын ис, мӕ зӕгъон, мӕ райсом нӕ театры уыдзӕни премьера, мӕ хонӕм уырдӕм дӕр уыдзӕн ирон комеди Гуычмӕзты Михалы пьесӕмӕ гӕсгӕ арӕзт «Бирӕгътӕ хуыйны Табовси хонӕм Юра хӕуыл нӕ эфир фӕци, ӕмӕ дын ноджы ма зӕгъын стыр бузныг. Абон нӕ ныхасы тыххӕй. Стыр бузныг.